Sikula ka ilak S2. Mah hana jijak sikula peue jeuet S2? Sabu-sabu. Hana jijak sikula tapi kaya gaya. Tiga nyan, kita moto cukup mewah-mewah. Nyang ka gura nyang jak sikula ka jeuet keu rektor, ka jeuet keu dosen, ka mengaja bak fakultas tinggi, padahai nak banda brok jak-jak. Nyan kan kaya gaya sabu-sabu kan. Geuseuôt lé rektor jih, geuseuôt lé ureueng nyang keureuja peumeurintah. Nyan péng hareuem, Teungku. Mai droeneuh ka teuntèe péng hareuem. Nyang keureuja bak peumeurintah nyoe lagèe mah kon benci keu awak keureuja peumeurintah. Nyang ka keureuja bak peumeurintah nyoe ka teuntèe péng hareuem. Uroe nyoe ci neukalon bak TV teuma. Bupati droe, gubernur droe, icok lé KPK, menteri-menteri droe, udah ureueng awak nyan. Ka awak nyan cit, maka ni droe, nyata hareuem. Di ureueng di Kemenag droe, kepala menteri agama droe. Udah ureueng nyan. Meunyoe meunan pat beda péng awak nyan ngon péng awak nyoe, bukan beda, beda. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan keuh sabab. Tapi rezeki ka lheueh ditanggong lé Allah Taala. Ka. Nyan deungoe lé udeb ni. Ha, inoe dakwah. Ilôn neuteupeue droeneuh meukarat. Inoe udeb. Nyoe lôn peugah saboh cerita. Ya kan? Jadi na cerita lam kitab, sidroe ureueng kok saleh. Saleh that-that ureueng. Kok saleh. Buet nyang meuratéb tapi. Meuratéb zikir keudroe, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyan saleh. Peurumoh juga nyan saleh. Peurumoh nyan ureueng biasa-biasa. Teuma jih beumeureumpok bandua saleh nyan payah. Meusti lakoe saleh, peurumoh salehah, nyan jareueng meureumpok. Aci nyoe kan lakèe mah ilôn kan na padum-padum boh dayah lôn jak-jak beuet. Lôn kalon jinoe baru tinggai. Ladôm kan nyang pimpinan dayah. Lakèe mah, lakèe mah. Ladôm pimpinan Abi cukup göt, kok lembut dulu. Nyan nyang hana jeuet meureumpok ngon mi. Ya, ya. Ya, tajak bak mi geukheun lé Abi. Tajak bak mi keutika lakèe. Nyan kon buta that padahai. Man tajak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Buka." "Ubak keunoe." Nyan amanah Abi. "Buka." Icok je. Kacau je kan. Nyan bak ka meureumpok mi, mangat ngon meureumpok ngon mi anggora. Abi cukup lembut, mi cukup yo. Ladôm mi cukup lembut. Keu gurèe pimpinan buet yo. Nyan na. Lôn jak lakèe meu'ah, nyoe ka lôn peugah. Lôn pernah bak Darussa'adah jameun kan. Gurèe lôn nyan ureueng beuet di Teupie Raya, Teungku Hasan Hussein nyan kan. Umi geuh nyan ureueng Bireuen. Umi geuh nyan ureueng Bireuen. Umi Aiman Mardiah. Bandua bukan meninggal, ya Allah, maafkan ya Allah, ya Allah. Ya, beureumpok dosa geuh bandua, beurat syurga geuh bandua. Lôn jak beuet keunan. Nyan keu Abi keu gurèe. Kok yo. Bèk geuwoe nyan malam geuwoe. Honda kap deungon Honda Wira. Geupeuleuet Honda bak pintoe bageue. Geupeuleuet Honda, geutanyoe deungon peugah haba lam kamar ka teungoh malam. Meunan nyan batèe lucu. Geupeusapat keu batèe, buang geugeulawa kamar, hana tatuho geuculok droe. Nyan ban akai Abi pimpinan. Kupiôh deh. Umi kok ka? Umi cukup sayang keu lôn, kok brat sayang. Nyan meunyoe na ureueng intat beuet iba beulukat, lheueh geubagi beulukat, nyang keu lôn meudat geuba. Malam jak peugah lôn, "Wahé, wahé, empat, empat na beulukat nyoe. Empat na boh kayèe, empat." Habéh ju? Ya, jak ju. Hampé uroe nyoe tinggai. Umi kok brat sayang keu lôn. Tapi keu Abu ka na ka akai. Ya, nyang keu lagèe nyan. Nyan batèe cuan. Ngon sampai dayah na jrat nyoe. Ikam ureueng jrat nyoe muphom lé. Ngon keu jrat kok yo tu jamu jrat. Nyan, jadi payah that nyang lôn peugah beumeureumpok geuh bandua. Aci neukalon kan, nyoe lakèe meu'ah. Lakoe ngon binoe nyan droeneuh ngon lakoe, aci neukalon. Hana cocok meureumpok. Hana cocok. Lakoe kok ganteng, gleh keudéh lakoe. Nyang nyoe lakoe gleh, keuneuk cok rumoh lagèe kacong Thailand. Até geutanyoe moto dak geutanyoe lakoe usah bayang nyoe ureueng kaya that, kan? Meugeutôi moto dak, la ilaha illallah, itu rumoh. Oh, nyang bukan harimau terjadi. Ladôm peurumoh geutanyoe gleh. Brak geubuka pintoe moto, brak geutanyoe peurumoh silop tinggi, masya Allah, geujak peurumoh ngeuntak meuranté. Hati-hati peurumoh, bang geutanyoe lakoe, oh, ya Allah, dan, oh, moto rio, Allah. Jarang beumeureumpok bandua geutanyoe. Jadi, nyang ulôn ceurita nyoe, lakoe geuh saleh, peurumoh hana saleh. Meuratéb. Gasien nyan, gaya gasien. Rupanya ini meutuah. Meuratéb, meuratéb, meuratéb. Di peurumoh tu bèk-bèk kami. Lakoe meuratéb, dia meuratap. Bèk-bèk. Boleh peurumoh tu, bang. Meuratéb di peurumoh. Hana pré-pré ngon bang sabah. Lôn hai pajoh lé bang sabah nyan bang, hawa keuboh ngon. Droeneuh pajoh bang sabah nyan, nyan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tiep uroe nyan. Kan sumpah nyan jak keureuja lé keunoe. Ipat na buet gob dui peubuet pulang keunoe péng gampông deungon hidup dia kadang-kadang tinggi droe-droe nama jumpa jak jumpa di. Pek-pek tapi. Jadi karena peurumoh pek-pek tapi, bak saboh malam meulumpoe tu. Geumeulumpoe lé ureueng saleh nyoe bak teungoh blang nyoe basa nyoe, bak lapangan luwah nyan, na bak kurma maté nibak. Jadi dalam lumpoe gobnyan nyan dijak lé sidroe ureueng keunan bak kurma nyan, diyue kueh. Diyue kueh, diyue bak kurma maté nyan, na tông dua boh. Saboh tông meuh di dalam, saboh tông pirak. Rupanya watèe meulumpoe malam nyan, breuek lagèe jeuet geuh, singoh tinggai. Ék nyoe man. Alah kheun. Aneh na that-that lumpoe nyan. Hana yakin, pakon hana yakin? Nyan nyoe ureueng saleh, lumpoe droe keuh hana yakin. Hi tanyoe nyang hana saleh, lumpoe gob yakin. Oh, hana lumpoe droe, dia mak gob. Hana lumpoe gob, pakon lumpoe bangai dulu. Di ureueng saleh nyan lé geumeulumpoe hana yakin. Rupanya malam singoh meulumpoe lam mata that. Singkat cerita, lhèe malam, ata that lumpoe. Watèe ata that yakin geuteuk, ingat geuh, Nabi Ibrahim lhèe malam meulumpoe. Geupeugah bak aneuk, "Inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara." Lôn meulumpoe lhèe malam ka aneuk, lôn Allah geupeurintah meusi gata. Kan lhèe malam meulumpoe Nabi Ibrahim. Mai lôn ka lhèe malam meulumpoe. Sang nyoe nyan. Ka keuh geupeugah keu bak peurumoh, "Dek, neupat bang, nyoe ka rem. Ilôn meulumpoe kan, nyoe ka teubiet bak teungoh blang. Na bak kurma maté nibak. Nyoe ka rem bak sawét dah, bak sawét maté nibak. Nyan meunyoe takueh di miyueb nyan na dua boh tông. Saboh tông meuh, saboh tông pirak. Lhèe malam meulumpoe that-that." Geuteu'oh lé peurumoh, "Bang, bang, beu keunoe, bang, geujak, bang, geujak kueh, bang, ka na raseuki tanyoe, alhamdulillah, bang, ka na raseuki tanyoe, lôn nyoe jih na meureumpok, bang, hana kujak lé bak lhèe limong, bak limong lhèe kujak." Tabloe endek saboh, bang, ya, bakso beranak nyan geujak, bang. Bang, geujak, bang, kadang nyoe, bang. Geubeudôh lakoe geuh ureueng saleh geucok cangkôi. Geuteubiet ju luwa rumoh. Meunan trok bak pintoe pageue, han ingat keu ayat Allah, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki gata di langit sudah dijanjikan, wa ma tu'adun, dan sudah dijanjikan, wa fis sama'i rizqukum. Padahai rezeki gata ka lheueh geutanggong lé nyang di langit. Nyoe ka tanyoe nyang di tinggi, nyang leubeh tinggi, itulah Allah Taala. Ka lheueh geutanggong lé Allah dan sudah dijanjikan. Tiga nyan lagèe meutuléh laju, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki di langit. Di langit yakin rezeki. Trok bak pintoe pageue ingat, meunyoe rezeki di langit, bubuet beurakôh lam tanoh, kan tuwoe. Geucok cangkôi, geucok cangkôi, geucok mah Allah. Geutamong di ateueh seumayang, di adu ka meuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ayo kali cangkôi-cangkôi, geucok geutamong lah. Tamah brat lah, pek promo. Alah, hai lakoe bangai. Peunceut hana neujak. Hai dek, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Rezeki di langit. Rezeki tanyoe di langit, bubuet dak kueh lam tanoh, keu bangai tanyoe dek. Geuteu'oh lé peurumoh, meunyoe rezeki di langit, preh dek jauh jeuet. Ha, bapak. Lanti-lanti lôn tujoh ureueng bèk tuwoe lé langit. Preh-preh peurumoh. Lakoe beuo. Meucakèk beuo. Tam peue droe ureueng agam lagèe nyan. Lakoe gob bak rumoh, neusuboh gata. Idroe neucukôp beuo, teulah meukawen ngon droe. Adak meukawen ngon mantan ku awak nyang meuturi bak TikTok nyan. Sampai na tanyong kan, jameun na TikTok dulu, nyan paneuk that deungoe cara deungoe. Adak meukeumeukawen ngon lakoe awai, nyoe keu sipuléh mangat keu di sikula. Igob uroe nyoe ka iék moto Alphard. Ilôn galeng Al-Fatihah. Oh, tidak, meukeumeukawen ngon droeneuh. Ka keuh dudoe ilée nyang bèk-bèk baju, ilée kok meureutem baju. Mak, geupike lé nyang na geudeungoe lé kok. Meugeujak teuma ureueng geupike rumoh. Na tetangga sampoe geude jak, geude ruah dulu. Nah, kai jitu uri, uri nang lem dan. Banyak teh kuku ka curhat bak kok. Kalau di nyoe, saya ka hana paih lakoe curhat bak TikTok. Terus TikTok. Menyesal aku kawin dengan dia. Tapi apalah boleh buat, nasi sudah jadi bubur. Kemarin tu tambah ayamnya deh. Sudah jadi bubur ayam. Meutillah aku ni meukawen. Aneuk miet padum boh? Tujoh, lapan, lapan boh meutillah. Akhé meurumpok agam laén bak TikTok tuléh inan, "Jadikanlah aku makmummu, kau maukah engkau menjadi imamku?" Menjadi imam, menjadi imam, lakoe gob menjadi imam. Nanti dah periksa aja, bukan makmum apa? Nanti di imam makmum tu. Rupanya dia berbagai agam, pepet, orang berbagai rumah, ikir lah, kau, okey, kau pula tu, oh, tu. Kecintaan tu. Lhèe malam meulumpoe, bak teungoh blang. Na bak kayèe maté, meunyoe takue na tông dua boh, saboh meuh, saboh pirak. Lhèe malam meulumpoe, bunoe beungoh ka geuteubiet tadi. Lé geuteubiet, geupeugah, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun," rezeki di langèt. Peue takue lam rumoh, geugisa droe jago-jago di kok mau geulawa. Meutali hai, aku nggak sanggup lagi jilat. Baik kuliah ni. Jak peugah bak ureueng inong keu rumoh. Payu ureueng inong tu kadang keu deungoe jih keunan keunan ka baju ulèe-ulèe kan. Trok jak woe, ya, geubeudôh jak woe. Geubeudôh ureueng inong nyang bunoe. Pun kita ada banyak kawan. Hai bang, bukan. Itu kuya. Leh, leh, kena. Teungku, teungku, rumoh dia orang, teungku. Ingat ya kan? Dia malam geulupo tatasan. Bak teungoh blang, dikuli bak teungoh blang. Di na bak kurma maté, di bak. Nyan bak kurma nyan meunyoe takuah na meuh dua boh tông. Dua boh tông, saboh tông meuh, saboh tông pirak. Ka geujak teungku nyan bunoe geuteubiet luwa pageue, geujak lé kurma tu. Geuteubiet jangkôi-jangkôi. Dan dia tu salah, mana dia geujak. Geuteubiet lé lakoe, inong dara nyoe. Deh, dia dah berdiri, masa. Takeureuja nyoe malam nyoe ni. Tiep malam nyoe takeureuja. Oke, bang. Minum, bang. Nyang meureumpok pun mek tuwoe, bang. PCN. Acah akan teuh bupah ni, atau beurangkat ni. Beudôh jak keuluwa ngon peurumoh. Geujak keuneuk keureuja, geukueh, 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 rak siteungoh jeuem geukeureuja. Meureumpok tông nyang dua boh, bang. Dua boh tông. Geupeuteungoh ju tông nyang dua boh. Geukhem peurumoh, geusilak-silak droe. Geukheun lé peurumoh, "Bang, rezeki, ya Allah, rezeki." Buka, buka, dek, buka. Cok palée, péh tu. Pam, buka. Pam, pum, pam, pum, meunan buka, saboh tông, uleue dalam. Pam, geudok, ma, uleue geudok. Aci ka buka saboh teuk, pam, buka saboh teuk. Kala dalam, kala jingking. Udah jai kala, pam, geudok. Mulai itu geuteumenak geuteupeue nyan, kan? Salah, salah kan, gok beutôi. Teungku paléh. Ureueng aja. Menteri gok paléh. Peungeut gok. Padahai teungku nyan hana peue-peue. Tapi watèe ka salah, cit ka salah teungku. Gok nyan masalah teungku salah. Geupeugah nyan, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Rupanya uleue ngon kala hidup maté di oma tu. Geukheun bak peurumoh, "Kapuwoe tông nyoe ka dua boh." "Hai bang, uleue ngon kala, keupeue tapuwoe bang?" "Kapuwoe." "Puwoe, peue guna puwoe, pokok jih puwoe." Rupanya sampai rumoh ureueng saleh nyan bak dapu, sampai dapu nyan, na bak kayèe manyang nibak, nyoe kata nyoe bak adriel lah. Geukeureuja di luwa ngon peurumoh, geubeudôh geucok, ka geucok talo, geuikat, geumeu'ék ateueh bak adriel nyan. Jadi peurumoh keupeue bang, tarubah lam rumoh ureueng saleh nyan, lima. Rupanya peuék pih seumangat hai peurumoh kita palak di bak kahé tu. Peuék jeuet tông nyan, geucok tông nyan, dikeudeh lam dapu ureueng saleh nyan, lam ureueng malém nyan, buang geuti. Rumoh ureueng saleh nyan cit brok rumoh geubugong rot, maka tumboh lam dapu rot. Bung! Geucok saboh teuk, bum, bak dua. Dua ka meugeureuboh, geukheun lé ureueng saleh nyang bak peurumoh. "Dek, cepat, bang. Utang meugeureuboh raya that bak dapu, cit ka kalon." Geubeudôh peurumoh geujak bak dapu, "Bang, dong, bang, dua boh." Ci buka-buka, nak geubuka, meuh gitu. Buka saboh teuk, nak buka, perak i dalam. Geukheun lé lakoe, "Pat rot, dek?" "Di langét, bang." "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun," rezeki di langét, dek, kan? Ya, wa fis samai rizqukum. Nah, rizqukum. Geukheun lé ureueng saleh nyan, "Na ka teupeue, dek?" "Hana, bang." "Hai, tông nyan ka bak kayèe maté jih. Nyan ka jikueh lé gob. Tapi bak ka teupeue watèe jikueh lé gob, nyang saboh uleue, nyang saboh kala." Ya, maka karena lôn yakin rezeki di langét, maka ikut-ikut watèe lé baru cium. Ya, jalan geupeugah lé Allah macam rupa. Watèe tabloe phôn payah, jangankan uleue, meuruwa hai timbul nyan, beucat-beucat payah. Tapi meunyoe rezeki tanyoe, sat, lewat jalan tol, nyang keunan lewat nyang payah nyan. Bang keunong jalan tol miliaran dibayi. Ka leupah tajak u haji, ka leupah tabantu meuseujid, pucak, saboh sidroe teurimong peugöt. Gara-gara bak payah meuruwa ngon uleue hai timbul. Rezeki tanyoe meunan, meunan nyang maksud lôn peugah. Cara geupeugah agama. Bukai lé. Ha, na teuingat dari cerita lôn bunoe, na. Oh, na teuingat. Nyoe duek noe ramé, nyoe na teuingat dari cerita lôn bunoe. Meunyoe teuingat nyoe, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ha? Hai pajak. Indonesia paling murah pajak. Di tabloe moto karena hai tabloe pajak. Tapi na teuingat nyoe, na ka cerita lôn peugah. Hana, kan, lôn teupeue jih maka lôn peugah hadiah lagèe nyan. Teungoh lôn peugah bunoe cerita Nabi Isa geukalon lé Nabi Isa, ureueng teuhah batèe bunoe, ya kan? Ah, masa rezeki ka. Nabi Isa geutanyong bak ureueng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Geutanyong bak ureueng nyan, "Pajan ka ibadat keu batèe?" Geujaweueb lé Nabi Isa. Oh, geujaweueb lé ureueng nyan bak Nabi Isa, "Arba'a mi'ati sanah," 400 thôn. Ureueng nyan lam aneuk batèe 400 thôn ibadat. Watèe 400 thôn geujaweueb Nabi Isa, meutot-tot hana geutanyong lé bak ureueng nyan, luar biasa. Nabi Isa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ureueng laén nyang leubeh hebat ibadat daripada ureueng nyoe?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Awak paya rueng." Hana yakin kan? Allah jaweueb, "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Nyang meunan awak paya dua, nyoe umat Muhammad? Nyoe berarti nyoe jawaban Allah lagi. Ya, umat Muhammad. Saboh malam ibadat umat Muhammad leubeh rayeuk pahala lôn bri keu umat Muhammad daripada ibadat ureueng nyan 400 thôn. Kri geuklik Nabi Isa. Nyang simalam tanyoe 400 thôn gob. Geuklik Nabi Isa, teubiet su lam babah, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, bak saboh watèe beuneupeugöt lôn beujeuet keu umat Muhammad. Rayeuk that pahala tanyoe umat Muhammad. Ni, sineuk tanyoe umat Muhammad, hana teujalok teupeugöt lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh, seumayang sunat 70 rakaat tiep-tiep malam, ék neupeubuet? Ék? Hai. Hai, seumayang sunat 70 rakaat kan? Nyoe kan meudroe nyang lima, lôn nyang peugah hana, hana teuhilap. Hai, dah meubuet nyang 70 rakaat. Meuseumayang tarawih nyang 20 rakaat, cit 20 rakaat. Nyang pih tanyoe payah tatanda soe teungku nyang pih kan? Nyoe saban angkai droe ngon angkai nyoe. Taeu soe dong imum, nyang nyoe imum lakèe meu'ah meunoe model, lakèe meu'ah meunoe. Model saboh model imum nyang dong tarawih meunoe. Gayôn droe lé pun. Usalli, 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 usalli sunat tarawihi rak'ataini pada imam. Allah, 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 Allahu Akbar. Nyan macam dia kan, kok tadi ngeuphon. Gobnyan, ingat ju lati. Teuh seulama gobnyan jeuet imum maté ma kau jak lam siji. Dalam Fatihah mayun, "Alhamdulillah Rabbil Alamin." Nyan, aku. Mada peuet rakaat, assalamualaikum, bru. Sakét pruet, pruet dah berapa kan? Nah, benar. Tapi dia meunyoe imum model meunoe ka, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ya, baru tadeungoe ureueng meusaih pun. Mantap. Lagi kai, hai teh syukur. Ekongan hana lupa. Mahapui hana, mui ye jiko, sare ko. So dia boleh sampai, ira aku kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, apa orang dulu? Jadi 70 rakaat hana ilham tu. Tapi Allah geupeugah, na pahala hana payah seumayang. Hana payah seumayang, ka rumpok pahalanya. Ya, geupeugah. Geupeugah hana payah seumayang, rumpok pahala, geupeugah. Ini rahsia nyoe. Lagi rahsia nyoe. Tapi aku ka teumaju kalau peugah, aku payah peugah. Udah, pahala hana payah beuet, hana payah seumayang, rumpok pahala. Jak bak beuet. Ureueng nyang hadir keupada majlis taklim, seumayang sunat, seumayang sunat. Ureueng nyang jak bak beuet nyan, sinikalon, lam kitab Babah Sirus Salikin meurumpok nyan. Ureueng jak bak beuet, troh bak beuet keunan geupeugah sampoe hana ba kitab. Hana meu'en buku, hana polpen, hana tuléh, hapus that, keu duek keudroe. Nyan, duek keudroe bak beuet nyan, meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat. Meunyoe hana kitab, hana buku, dia peubuet maka deungoe that. Duek deungoe lah. Duek meukeurong-keurong deungoe, dia bak sagoe, dia, teungku, teungku, dia dah seumeulah. Mulai lalu sudah berat dari ranti yang nombor sekali. Itu pun lhèe ôn kitab, ini pun lhèe ôn buku. Meurumpok pahala dum 70 rakaat seumayang tu. Deungoe bak beuet tu, nyan tu raya pahala. Tapi bèk program, dia perlu, juga beuet oleh. Ha, bukai lé, bukai lé. Nyang meunan sayeuep that pahala umat Muhammad. Ka, ha, punya cerita keu nisfu Sya'ban panyang. Beu tu lom muka baru. Nyoe ka tanyoe Rajab Sya'ban. Peue persiapan tanyoe untuk lôb lam tamong lam buleuen Ramadan. Buleuen Ramadan dinamakan bulan suci. Buleuen suci, ya. Buleuen suci Ramadan. Ureueng nyang tamong lam buleuen suci, saban that lôn tuan pike lagèe ureueng jak u tanoh suci. Ureueng jak u tanoh suci peue nyang harus dipersiapkan? Ci jaweueb ni. Kita Bapak Ibu Haji nyang ka jak haji, peue persiapannya? Persiapan yang pertama, harta. Meunyoe hana harta, keuh han leupah tajak u tanoh suci. Ka nyan? Ah, meunyoe meunan harta nyan beuharta nyang suci. Bukan, suci ke? Ha? Ya. Harta beusuci, maka meunyoe harta hana suci, beudôh jak u tanoh suci, aci neukalon, beda miseue, beda Teungku Haji nyang woe di haji nyan, ci neueu beda. Lakèe meu'ah, neueu teuk beda haji artis ngon bukan artis. Ya kan? Neueu artis-artis nyan kan mandum kali jak haji, tapi teuwoe dia hana meupaduli. Taeu teuba artis mandum, Haji Raffi Ahmad, Haji Rhoma Irama, Haji Dono Kasino, Haji. Ya kan? Tapi pat beda, hana pat beda. Maka meunyoe harta teusuci nyoe kan dalam peugah harta gob hana suci, hana teunoh nyoe. Tapi neueu teuk soal beda jih. Na haji mabrur. Meunyoe harta teusuci, tatawoe jih tanoh suci, seumayang hana lé tinggai. Meuseudeukah jimon, padahai barokon kriet nyang putôh bina bulée kriet. Meunyoe laén inong, ka jilbab panyang, rok panyang, ho nyang geujak, bak beuet na ibu hajah nyan, bak dakwah geujak ibu hajah nyan, haba geuh hana sakét até gob lé, nyan ata mabrur. Tapi meunyo hana ci neukalon, na lakèe meu'ah, nyoe kon mandum. Na hajat, teugeujak sa, péng hana beutôi, trok keudeh, meuhalangan. Ideh dia-dia ji meuhalangan. Halangan, 15 uroe halangan. Igoe laén itawaf, igoe laén sa'i, igoe laén meuseujid, igoe nyan lam bilék geuduek inan. Igoe teuwoe ideh haji, puwoe haji mabrur, igoe nyan geupuwoe pampers. Meunan troh woe keunoe di hajah nyan lakèe meu'ah, di kacamata siblah-blah, ubé kacamata, ubé kaca pion Honda. Beubeuraya kacamata. Gincu mirah muplé-plé, budak pun tubai-tubai geuboh, bulèe keuneng, ubé inong jaroe raya. Silop tinggi, hajah keunong luweue keutat, hajah teugeujak lagèe burông woe bak jeurat. Rupanya nyan artis-artis ban mandum hajah, tapi dewa sa, dewa jih lagèe sa lam ijo gèt leubeh bak nyang ka. Nyan igoe nyang leubeh bak nyang ka, Inul Daratista. Hajah jih, tapi watèe woe lé, bagian kuah mon, bagian lubang. Meunyoe meunan persiapan jak u Tanoh Suci, nyang pertama harta beusuci, nyang kedua tuboh beusuci. Ureueng jak u Tanoh Suci, jadi jak, lakèe meu'ah ngon tetangga sampéng. Ureueng inong lakèe meu'ah bak lakoe, lakèe meu'ah bak ureueng chik, neupeumeu'ah lôn ngon syedara-syedara teuh, ngon kah, ngon adoe teuh, kapeue lôn, kapeumeu'ah dosa-dosa lôn. Nyan jinoe tapeusuci droe teuh ilèe, barô tajak u keudeh u Tanoh Suci. Ureueng preh buleuen suci Ramadhan lagèe nyan. Bèk sampai lagèe tanyoe gèt nèk, tanyoe awai preh buleuen suci. Di nèk tanyoe awai inoe ha 3 minggu teuk dalam puasa, oma rata rumoh nyang su jingki, dak tuek, dak tuek, dak tuek. Abéh lampôh gak beutamong jak cok tukoe-tukoe, u tieng-tieng gak peusapat geutusong yue keu rumoh, kadang keupeue nèk keu puasa. Man kayèe keu puasa. Nyan teupông keupeue nèk, peugah kueh nèk teupông. Man kayèe nyan teumagul teupông, man keupeue untuk puasa. Rupanya tinggai keu puasa si keupeue kan. Beupah geumeumpeuen lam puasa. Maka sineuk ubena makanan jiteubiet lam puasa. Ibu peudah beurangkat hana tapeugah puasa jiteubiet ibu peudah. Nyoe kan? Asai ka ibu peudah kana, kana ôn peugah macam jiteubiet makanan hana ka dumpu-dumpu, cangguh ini itu. Lam puasa rupanya persiapan teurimong buleuen suci ngon meumpeuen. Bak lôn di Kuala Besut nyoe kan buleuen puasa, ci neujak puasa nyoe, nyoe ka lôn puasa lôn peugah tantang BLTK kali kejadian. Ci neu-eu bak lôn neujak teupot. Nyang meupuasa meudua peuet aju jeuet neujak aju, neujak aju. Ci neu-eu di keudè Kuala Besut nyan. Ukuran han jijak, han jijak moto aja dah. Ureueng meukat. Padahai buka puasa 6.30, poh 3 uroe ka meukat. Alèh soe buka nyang poh 3? Poh 3 ka meukat cindoi. Boh soe buka, boh soe jeuet buka tan awak tan puasa. Poh 3 uroe pun jeuet cindoi, dah poh rumoh habéh. Ureueng meukat, ya Allah, kutajai. Nyang ureueng inong lam gampông geuteubiet nyoe, masya Allah, hana taturi lé ureueng. Padahai ureueng ka sering kadang-kadang bak-bak sama dia, na mungkin ke kamoe deh kan, na jajah sama dia. Nyan watèe buleuen puasa meukat han lé, beudak lé-lé sampai koi. Gincu mirah oma, kok kadang-kadang ureueng beutôi, ya Allah, pat gampông. Padahai cit sampai gampông tu. Tapi asai ka buleuen puasa, masya Allah. Nanti lôn kan, atau ya. Jadi orang kan, mesti kira lôn woe, bila na dong, bila na duit lebih, goblok lôn woe ju, yang ni je. Nyang idong kan, nyang meutolong ureueng ku hana buka kaca tu. Teungku hai. Ih, piôh teungku. Rudok bak lôn wah. Nyan cit di lôn putreun kaca lôn kalon, jeuet lôn buka lôn. Nyan lôn hana kupajoh pun, tapi pahala puasa ka lôn. Rukuk watèe lôn terima, geutari di mana. Pahala puasa lôn. Jadi nyang dong nyan. Belum teuma muka, mi, ya, dong nyan lah. Tak jak dong nyan, ni pakai, ni jak, angka apa yang teka bujak meramah ni pahala puasa. Geuhôi lé ureueng tuha, meusti ureueng tuha hôi ka jeuet hana takalon. Ni darah ni. Jadi, meusti kau. Bukan. Meunyoe meunan persiapan tamong lam buleuen suci, beusuci tuboh lakèe meu'ah. Itanyoe nyang sering keujadian meunoe, watèe uroe raya lakèe meu'ah, nyoe kan? Asai ka uroe raya mumat jaroe, neupeumeu'ah dosa beuh, lahé batén, kadang aku kheun meulikot. Beutôi ureueng nyan. Lé sama-sama. Meunyoe lôn lé ureueng nyan, buka keu berikut kita buka. Aduh, kata, nak bukan kalau anak-anak bagi, duduk ni, kayak lima tu nya, buka ni, nak buka. Ho tajak, mesti ni, hana buka, ho tajak. Kunci lah. Allah, wa lana wa la alaina, ya Allah. Ya Allah, diberkati syahid. Ya Allah, di hati, ya Allah. Kunci, ya Allah, mungkin kepala tumpang, ya Allah. Kan? Nyoe nyang keudong-keudong jih nilai tiket jih nyan neukheun bak Allah, ya Allah, lagèe nyoe uroe jih watèe beureuet desya daripada dosa. Nyang keunong jih nyan hana keunong pun keunong. Kan? Meunyoe meunan kan? Itanyoe watèe lheueh raya baru kamoe meu'ah. Sebenarnya, sigohlom uroe raya kamoe meu'ah, supaya nak geutueng puasa Ya, lakèe meu'ah. Jadi, dong hal nyang menyangkut ini kalian nyoe, jika meukarat baju ada peugah ya, ada pujian ya. Nyang pertama menyangkut desya geutanyoe ngon ureueng chik, aneuk meusangkot ngon ureueng chik, artinya peurumoh meusangkot desya ngon lakoe. Artinya soe murit ngon gurèe. Artinya soe tetangga ngon tetangga. Nyoe keu tameu'ah-meu'ah, lheueh tameu'ah-meu'ah nyan baru tatamong dalam buleuen suci Ramadan. Mudah-mudahan geutanyoe beutôi lé Allah sebagai hamba nyang suci. Tapi kalau malam nyoe, ban tapeugah belum suci, beutôi jujur ya Allah nak suci. Ya, orang ya, nak orang. Ya, orang balik-balik ni, ya, ya. Nak orang mana ni, orang juga orang. Ya. Meunyoe meunan desya-desya nyoe lakèe meu'ah bak Allah Taala. Hadirin yang berbahagia, Iron di agam buet lôn kandai, hitung jeuem, jeuem ka sideungoe 12 leubeh. Ya. Nyang jeuem geusé-geusé keunan dia. Nyoe permintaan that. Ya, permintaan daripada nyoe geuyue baca Fatihah sigoe troh, ya, kepada Ainul Mardiah binti Usman. Ya, bila segala memohon baca Fatihah sigoe troh, nyoe betul nyoe, ya, ini permintaan. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكافة الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والشهداء والصالحين، خصوصا على روح صاحب الطريقة وأهل السلسلة وإلى روح العزيز العزيز وإلى أرواح والدينا وأجدادنا وإلى أرواح مشايخنا وإلى أرواح المسلمين والمسلمات، ثم خصوصا إلى روح عين المرضية بنت عثمان في قبرها وأنت أرحم بها وبالسلام يا رب العالمين. شر الله. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Ci na tipe ureueng Aceh, nyoe lagèe lôn peugah. Ban ta-eu gob meusti luwa nanggroe di, Belanda di, India, itam-itam ureueng nyan India. Awak Aceh. Nyang putéh leubeh bak Cina lom. Nyang putéh. Awak Aceh. Ban ta-eu sép putéh, peue ureueng lé. Teuntèe basa Aceh peugah ba. Masya Allah. Ya kan? Ha. Maka ci na awak Aceh nyang putéh leubeh bak Cina. Na lom awak Aceh nyang lagèe awak Amerika. Abu Paloh Gadeng, Abu Paloh Gadeng na teuneuk. Abu Mustafa Paloh Gadeng, meunyoe geuduek Abu Mustafa ngon awak bulèe, hana taturi nyan ureueng Aceh. Cit lagèe awak bulèe. Abu Paloh Gadeng. Abu Pantan almarhum raya panyang dulu. Ubé raya Abu Pantan. Almarhum Allah maghfir lahu beuluwah kubu. That raya Abu Pantan. Meunyoe geuduek ngon awak Nigeria, awak raya nyan, hana taturi awak Aceh. Maka ci na awak Aceh, nyang putéh leubeh bak Cina ureueng Aceh. Nyang raya panyang leubeh bak Amerika. Nyang lukit leubeh bak Cina, leubeh bak awak Jepang dia. Nyang itam, nyan pih lakèe idin awak India tu. Le dia. Maka ureueng Aceh nyoe cuma sapeue hi nyoe. Kita tentang nyoe peue. Nah, hana toh. Makanya kalian pun lom uroe nyoe budaya lagèe bahasa. Tanyoe trok bak bahasa Aceh. Di Banda Aceh nyoe Teungku, ci neujak meunyoe kon ata lôn peugah. Droeneuh di Banda Aceh tinggai lôn 14 lé, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kanto-kanto uroe nyoe, neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah bak bahasa Aceh, keucuali awak meukat bodrin nyan jalan. Awak meukat bodrin nyoe bahasa Aceh, "Piôh, piôh, piôh, bang, piôh, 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 rasa lé, bodrin, wah, ata geumpang, ata geumpang. Siang, ata geumpang, blai buka plang, siang. Peue dapat tahu lah, dapat tahu plastik ju." Bahasa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u Peuniti keunan. Ban neupiôh bak toko ponsel, neueu cak aneuk inong dalam. "Na pulsa, Dek, atau pulan, Dek?" "Nggak tahu." Nggak tahu bahasa Aceh. Pat tinggai? Tipai. Sakét hati. Hai meunan lah contoh bèk ilak awak Tipai dia kan. Nah, meunan. Kan bak peugah bahasa Indonesia, hancur bahasa, nggak bisa bahasa Aceh. Lahirnya di mana? Tipai. شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وفي آيات أخرى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، أما بعد. Puja dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi keupada geutanyoe nikmat nyang paleng rayeuk. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat bermacam-macam nikmat. Satu di antaranya, satu, efek bak ubeut bacut. Di antaranya bak malam nyoe adalah nikmat umu neubi lé Allah. Dengan umu nyang panyang, dari Maulud nyang ka sampai keu Maulud malam nyoe, geutanyoe mantong neubi umu lé Allah dan mantong neubi sehat. Nyoe pih cukup bermakna, sehat, teutabanding ngon nikmat-nikmat nyang laén. Padum na le syedara-syedara geutanyoe nyang rumoh ubé raya, moto geuh cukup hebat, peurumoh geuh putéh meukilat, tapi gobnyan sakét stroke atau kolesterol atau pui keu lawét nyoe DM, darah mamèh. Ureuëng nyang ka keunong darah mamèh sampai na nyang ka payah koh gaki, payah koh jaroe, sapeue hanjeuet pajoh lé. Jadi payah taboh nan DM dang-dang mati. Alhamdulillah, geutanyoe sehat neubi lé Allah, ka troh bak teumpat nyoe, sama-sama dalam rangka tapeurayeuk Maulud Nabi. Ha, nyoe leubeh-leubeh malam nyoe, malam Minggu. Ha, biasa malam Minggu i Banda Aceh cit hanjeuet meutajak, pi peunoh ureuëng bak jalan. Lôn tuan kalon uroe nyoe beda. Kalon hana that ramé lé. Sabab meunoe, nyoe leubeh-leubeh nyoe geutanyoe akhir tahun. Ha, akhir tahun biasa menyambut tahun baru cit brat ramé. Pi kali nyoe ka meuhi kureueng bacut, sabab na ulang tahun tsunami, Lheueh nyan diulang lom tsunami rupanya di Jawa. Ha, dan di Aceh hana rab até teuka hana cit. Ha, hana tatu'oh kadang na peureulée ulang lom itu. Ha, proposal peugét beujeumot, insya Allah trok lom tsunami. Tapi tameulakée bak Allah, pakon geupeugét bala di akhé thon? Pakon di akhé-akhé thon le bala? Rupanya adak ureuëng boh jakeuet diperhitungkan akhir tahun. Jadi akhir tahun meunyoe geutanyoe na taboh jakeuet harta tijarah meukat, berarti akhé thon peunutôp buku. Nyang keu Allah Taala sigoe-goe geutôp lé buku sigoe-goe. Ha, tôp buku Allah. Ha, karena le maksiet geutanyoe geupeugét bala lé Allah. Mudah-mudahan, jadi Maulud malam nyoe talakée bak geutanyoe, talakée lé geutanyoe beujauh bala ukeue. Ha, beutateumeung taubat, beutateumeung ibadat kepada Allah. Dilikot dibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beutroh beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banmandum. Abu, Teungku, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat kepada dua droe Pak Geuchik. Ha, nyoe anéh gampông dua droe Pak Geuchik. Ha, kepada dua droe Pak Geuchik gampông geutanyoe, ha, Pak Geuchik awai ngon Pak Geuchik barô. Ha, Pak Geuchik awai ka abéh masa. Tapi Pak Geuchik barô nyoe mungkin ukeue ilantik, tameulakée bék ilantak sagai. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada sekdes atau sekretaris desa, juga kepada seluruh perangkat desa yang na di Tibang nyoe. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur muspika meunyoe na hadir. Yang mulia dan yang terhormat kepada rekan lôn tuan, adoe lôn tuan Teungku Takdir Firida yang ka lheueh neubaca Al-Quran bunoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na lam gampông Tibang, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli ulôn tuan. Hadirin yang berbahagia, nyoe lakée meu'ah su kureueng paih bacut. Nah, karena ka mulai mulod phon uroe nyan hana pri-pri, insya Allah nanti habéh mulod baru piôh sigoe. Geutanyoe malam nyoe na kheueh sebagaimana tasampaikan bunoe, geutanyoe adalah dalam rangka tapeurayeuk Maulud Nabi. Ya, peurayeuk Maulud Nabi. Geutanyoe uroe nyoe na ureuëng mantong, mantong malah lam lôn kalon bak media sosial, na ureuëng geutanyoe nyang di daerah Banda Aceh nyoe nyang mantong peumahaman khanduri Maulud bid'ah. Ya, bid'ah, artinya bid'ah sampai hanjeuet peubuet, hanjeuet khanduri Maulud. Padahai meunyoe taeu lam Maulud nyan, ureuëng nyang jeuet keu beureumasalah bak khanduri sagai. Bak khanduri. Ha, Maulud lahé makna maulidin, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak yang dilahirkan semua dalam keadaan fitrah. Maulid artinya anak yang dilahirkan. Jadi makna maulid Nabi artinya Nabi dilahirkan. Nyang jeuet keu beungéh ureuëng kon Maulud lahé Nabi. Nyang jeuet keu beungéh uroe nyoe hai kon mandum bék salah. Nyang jeuet keu peumasalahan uroe nyoe adalah masalah khanduri. Khanduri beungéh, keu khanduri beungéh. Dan meunyoe taeu dalil-dalil ureuëng hanjeuet peugah khanduri nyoe, dali geuh nyan cit dali kriet sagai. Meunyoe ureuëng hana kriet, aci neukalon nek geutanyoe, Abu Syik geutanyoe jameun, 3 buleuen sigohlom Maulud ka geupeugét peusiapan, ya. Geucok manok geukurong, geucok kaméng geuikat, sampai meunyoe na pisang geukheun nyang pisang nyan bék kapajoh-pajoh, kasalop beugét, takeubah keu Maulud. Meunyoe na breueh barô, geukeubah breueh barô, Sampai di Aceh na ureuëng teulat bak khauri mulod. Meunyoe di Jawa, Teungku, sigoe sagai mulod. Habéh 12 Rabiul Awal ka habéh. Tanyoe di Aceh, nyoe sang kira pekat, ukeue sang lam puasa mulod. Ya kan? 4 buleuen mulod di Aceh. Hana apa laén, Teungku, beurangkapat hana. Itanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen mulod di Aceh. Pakon? Bak preh peusiapan lagée haba nyan. Di ureuëng jak u laôt geupreh buleuen seupôt, ngat keunong eungkôt. Na reuncana geuneuk khanduri beurayeuk. Di ureuëng nyang jak u blang geupreh keumeukoh, ka ya? Di ureuëng gasien-gasien geupreh na bacut. Tapi di ureuëng nyang kriet cit nyan sagai peureulée dawa. Dan nyang aneh ureuëng peugah hanjeuet khauri mulod nyan, meunyoe taintat khauri geuceurita Pak Geuchik bunoe, taintat ureuëng kaya, ék geuchik ma geuh. Rupanya khauri gob jeuet pajoh, nyang bék geuh nyan peuteubiet khauri rupanya. Ya geurugoe nyang dub tingkat kan. Sampai cit neukalon di gampông Tibang nyoe, walaupun hana lôn bunoe, neukalon dub na leubeh khauri. Nyang tapeugah, karena mengganggu ureuëng gasien, ureuëng gasien peuteubiet khauri. Leubeh khauri rab hana tatuho ba khauri. Nah, neukalon karab payah dang bak lampu mirah bagi-bagi khauri mulod ukuran. Nyan dub ureuëng meukhanduri. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapeugah khanduri mulod Nabi nyoe kan karena geumbira geutanyoe, karena tasyukur kepada Allah. Ateueh nama syukur. Bak saboh watée, Nabi geutanyoe Teungku neubeurangkat u Madinah. Di saát trok u Madinah, geukalon lé Nabi ureuëng Yahudi. Ureuëng Yahudi puasa. Na lôn peugah reuka ceurita nyan? Hai, tanyoe barô trok pajan tapeugah hari droe. Yahudi jipuasa. Jadi watée Yahudi jipuasa, Nabi geutanyong bak Yahudi nyan, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe Yauma Asyura." Yauma Asyura artinya hari 10 daripada bulan, ke-10 bulan Muharram. Ya, jadi bahasa Arab paling kurang, kira nyan beujeuet dia. Nyoe payah taulang ata thot, ata jameun. Wahidun, nyoe wahid satu. Keunoe neu. Wahid satu, ya. Keu meunyoe dakwah, Teungku Wahid Leumboi Sa. Jadi Wahid, Wahid bang ka Leumboi Sa. Ilôn adak teukeudi meusilông duek-duek mantong hana peugah haba, teutap Leumboi Sa. Maka ureuëng lomba lari beurangkapeue ngon lôn teutap talo bak Leumboi, ilôn adak ilikot dah Leumboi Sa cit. Teuma lôn meunoe lôn kalon, Leumboi Sa lôn tuan lagée Leumboi Sa rukok. Rukok Leumboi Sa Panama, nyang lagot ji Samsu. Di Panama putih-putih leumboi sagai Leumboi Sa. Lagot ha. Meunyoe Wahid keu Leumboi Sa, tapi uroe nyoe nyang gét maju kon Wahid, kon Abdul Wahid. Nampak Abdul Wahid tuléh. Nyang maju pane Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Abdus Somad ban saboh nyan. Ya Abdus Somad tunggu. Dakwah Abdus Somad di Aceh kan jadual hana meu'oh saoh lé ka. Poh 2 malam dakwah. 3 suboh dakwah. Seupôt dakwah. Nyan ban Abdus Somad jak dakwah. 3 suboh ijak geutat jai ureuëng. Ukuran hana pat dong ureuëng. Nyan ban Abdus Somad. Abdul Wahid lé Isya jak hana ureuëng. Nyang keunan beda lah kan. Bukai lé, walaupun sama-sama na lam Quran ni kamoe kan. Abdus Somad na lam Quran kan. Allahus Samad. Maka bak Qul Hu ha bak penutup. Abdul Wahid leubeh awai sebenarnya bak ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid, awai wahid meureumpok. Man maju Abdus Somad. Ya, kena. Kecuali tabalek Quran. Harap Qul Hu ilée takheun baru Abdus Somad ilée phon. Ka Hana deungoe lé, ya? Teungoh lôn peugah tanyoe beujeuet takeumira bahasa Arab, bacut deungoe. Jadi, wahidun satu, isnani dua, salasatun, ya, ingat-ingat tajameun, watée tabeuet damon. Jadi, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10, asyara 10. Nyang gura watée kamoe jak beuet jameun, watée lôn tuan jak beuet awai uroe jih teungku nyang keu lagée nyan peurunoe bak zamon, wahidun satu. Jadi angka jih dari wahid ju, dari satu. Padahai dalam angka nyan, dalam huruf angka-angka nyan, na angka nyang paling terkecil di bawah satu, di miyueb sa, Teungku. Nol. Nyoe nol kan? Nyoe keuh nol nyoe nyang hana tatu'oh kheun basa Arab. Cuba, kita nyoe pesantren jameun keu pesantren modern. Sehingga watée lôn di Arab nyan, watée bak saboh watée lôn tuan woe dari Masjidil Haram, kebetulan Teungku ngon kai beurangkat, aneuk gunci kai ba, aneuk gunci hotel. Jadi aneuk gunci hotel watée nyan lumboi jih 075. 075. Lôn beudôh lôn jak lakée teuk bak awak jaga, bak resepsionis. Lôn jak lakée. Lôn neuk lakée Teungku ban tujoh limong ka tatu'oh kheun, sab'ah khamsah, meusti kan, tujoh ngon limong. Bak nol, sabab hana tameurunoe, meuhana tatu'oh kheun. Lôn jak bak awak Arab nyan, lôn peugah bak awak Arab, "Miftah, miftah," lôn peugah, "Gunci, gunci." Itanyong lumboi padum nomor. 075, meuhana teuh lôn tu'oh kheun. Lôn peugah di jaroe, lôn peubulat meunoe. Lôn peugah bak jih, "Huh, huh." Ha. Sab'ah khamsah. Lôn peubulat, lôn peugah sab'ah khamsah, tujoh limong. Rupanya icok teuk aneuk gunci Teungku, ijok keu lôn lumboi 575 ijok. 575. Lôn peugah la, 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 kon, kon, kon. Dudoe teuingat, pakon ijok 575, lumboi Arab. Rupanya bulat meunoe basa Arab limong. Sedangkan nol bahasa Arab kiban na peugah. Na tom neueu bahasa Arab lumboi 10, na tom neueu lam Quran. Lumboi 10 kan meunoe sa titik ya. Man titik kiban na peugah bak awak Arab bukan teuculok lam mata. Sampai ha dudoe na polpen lôn cok lôn tuléh. Oh, baru ikheun bak lôn meunoe. Aléh bahasa Inggréh ikheun zero, zero ikheun. Zero, zero. Lôn seuôt, yes. Hai lôn meunyoe yes ngon no nyan gohlom lôn jak sikula ka jeuet lôn tanya kan. Hai bahasa Inggréh nyang tadeungoe-deungoe jeuet teuh. No smoking, aku cinta padamu. Ha? Salah, ha? Dilarang merokok. I love you. Alah, dah hana beutôi that jih nyan. Bahasa gob. Buka, rupanya nyang peureulée lôn keumeung peugah nyoe ku, Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi. Nan deungoe. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Jadi Asyura uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan Asyura? Pakon uroe Asyura ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe Asyura uroe geupeulham Fir'aun lé Allah. Uroe 10 Muharram uroe geuplah laôt, falaqal bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Itulah umat Nabi Musa. Jadi uroe keu-10 Muharram uroe lham Fir'aun. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan ketenggelamnya Fir'aun? Peue urusan lham Fir'aun awak kah ka puasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun, gara-gara ilét nabi kamoe bak jipeulét Nabi Musa, sehingga Allah geupeuseulamat Nabi Musa." Na roh ceurita rakam Nabi Musa, ya? Panyang ceurita. Bèk taceurita nyan, han teuma peugah keu ceurita Nabi Muhammad. Jadi ceurita jih meunoe, Bu. Fir'aun dan pasukan ipeulét Nabi Musa. Ipeulét Nabi Musa, trok Nabi Musa bak binéh panté. Trok bak binéh laôt. Watèe trok bak binéh laôt, hana meuho plueng lé. Rupanya Nabi Musa na tungkat bak jaroe. Watèe na tungkat, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat Nabi Musa, bam, geupéh lam ie. Bam, beukah laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Geukheun lé Allah, "Musa, pakat ureueng-ureueng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt, geukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan Rasul tamong lam laôt." Tamong ju, tamong ju ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan watèe geupeugah lé Allah, lagèe keujadian tsunami bak geutanyoe, geuputôh laôt ilèe lé Allah. Nyan dudoe barô ék. Rupanya trok Fir'aun. Watèe trok Fir'aun meudang di bak binéh panté, kalon na jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, "Nyoe anggaran thôn padum ipeukon? Soe mat proyek?" Beudôh Fir'aun tamong cit lam laôt. Watèe tamong lam laôt, Rupanya ka troh keudeh bak teungoh laôt. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cok tungkat péh lam ié keulayi." Geucok tungkat, pang geupéh, blum meusambong laôt. Watée meusambong laôt, meulham teuh Fir'aun. Teungoh lham, lham timu nyan. Iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su Teungku, buhuk. Dia bu kan sedang timbul tenggelam. Ya, buhak lah. Indonesia buhuk pada ke? Ah, keubuhak ju ilée. Itu dah search bak Google. Rupanya, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blum ngop lom. Nom lom. Rupanya blub timu lom. Iteubiet su lom lam babah Fir'aun. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Rupanya iman jih hana geutueng lé Allah. Watée hanyot u darat, rupanya iteumeung lé ureuëng watée nyan di balsem. Iboh balsem, kon balsem caplang. Diformalin, iboh ai peungawét, ikeubah teuk manyét. Manyét Fir'aun mantong ikeubah teuk di Mesir. Dalam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keumeuk kalon, singoh siwa becak rak janton jak. Nyang peureulée taneuk peugah, ya kan? Rupanya karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi Musa, umat Nabi Musa Yahudi nyang keu peureulée Bani Israel. Bani Israel nyang prang-prang Palestina sampoe uroe nyoe nyang kafé jungkat nyan. Ya kan? Nyang keu peureulée awaknyan karena seulamat Nabi Musa, nabi jih. Nah, seunang that até awaknyan, berterima kasih kepada Tuhannya. Mereka bersyukur kepada Tuhannya. Mereka berpuasa, ipuasa Yahudi. Maka watée ipeugah nyan geukheun lé Nabi tanyoe, "Oh, meunyoe nyan alasan," kheun Nabi, "leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa itu saudara saya," kheun Nabi Muhammad. Maka Nabi tanyoe pun geupuasa bak 10 Muharram, geuboh nan uroe Asyura. Maka bak geutanyoe karena Yahudi puasa uroe nyan, tanyoe tapuasa supaya bék saban that, meuhi that geutanyoe ngon Yahudi dalam pelaksanaan karena bersamaan hari. Maka na ulama-ulama geusunatkan tatamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'un, hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan lam buleuen Muharram sunat tapuasa uroe ke-9 dan uroe ke-10. Ada ulama-ulama saleh, ulama-ulama sufi Teungku yang berpendapat, ata sunat cit sunat lhèe-lhèe goe. Neu watèe teutueng seumayang tarah gaki lhèe, tarah babah lhèe, tarah jaroe lhèe, tabaca subhana rabbiyal azimi sunat lhèe, subhana rabbiyal a'la lhèe. Meunyoe meunan trok bak puasa tamah ju siuroe teuk. Maka geuyue tamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a ke-9 buleuen Muharram, uroe ke-10 Asyura, dan tamah siuroe teuk uroe ke-11. Nyan lam buleuen Muharram. Pajan rhah Muharram nyan? Nyoe tanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, ka. Habéh nyoe Jumadil Awal, Jumadil, alheuh nyan peue lom? Rajab, lheueh Rajab peue lom? Sya'ban, lheueh Sya'ban Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Habéh Muharram Safa, habéh Safa mubuet Marwah. Safa ngon Marwah jih bukét lam Masjidil Haram. Bubuet Safa, Marwah. Habéh Safa Rabiul Awal lom, ka Mulud lom. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Jadi, ci neueu teuk Yahudi bersyukur kepada Tuhannya, ipuasa karena selamat Nabi jih, Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit, bèk salah, kon Nabi Yahudi. Ya kan? Tapi umatnya ureueng Yahudi. Jadi, meunyoe awaknyan bersyukur, geutanyoe uroe nyoe leubeh patut bersyukur dengan lahir Nabi. Bahkan selamat. Gara-gara lahé Nabi selamat. Soe selamat? Yang pertama selamat mak geutanyoe. Peue pasai selamat mak geutanyoe? Sebab meunyoe hana lahé Nabi, jahiliyah ipoh bina ureueng inong. Ureueng inong ipoh maté. Gara-gara lahé Nabi, maka selamat ureueng inong. Ban selamat ureueng inong, mak geutanyoe inong hai bangai hai. Meunyoe meunan lahé geutanyoe, karena selamat mak geutanyoe, selamat ayah geutanyoe, selamatlah geutanyoe uroe nyoe lahé. Maka sepatutnya geutanyoe tapeurayeuk lahé na, pakon cit hanjeuet khauri mulod. Ya, kan aneh kan? Geutanyoe uroe nyoe bak media sosial, mulod itu bid'ah. Peue nyang teupeugah bak mulod nyan? Watèe mulod, tahôi ureueng nyang peurtama nyang pajoh bu ureueng gasien, ka ya? Lagèe bunoe ci neueu lagèe bak tanyoe khauri. Taundang ubena ureuëng gasien nunggu. Sampai khanduri le that-that. Gara-gara tapuwoe khanduri nyan, na ureuëng peugah, "Leubeh dum teuboh dum, nyang na mubazir." Pane mubazir? Bu-bu nyang leubeh yatim lasah geukot lé ureuëng geucok geupuwoe rumoh. Geujok keu iték. Iték watée ipajoh bayeue lé iték, bu na, mihun na, dalam boh beuteung, dumpeue na, teuingat iték, nyoe pasti mulod. Iték-iték jumpa mulod. Sebab teuingat iték beurokah lagée nyoe meujumpu-jumpu dah. Iték-iték seunang. Ureuëng gasien pajoh khanduri, bi bu aneuëk yatim ngon fakir miskin. Na geuyue lam agama peue hana? Ubé raya ayat, tiep uroe baca teuntang imoh. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah engkau siapa pendusta agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka yang menghardi aneuk yatim, nyang hana tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Berarti nyan pendusta agama. Ureuëng han tem boh bi keu aneuk yatim, ureuëng nyang han tem bi bu fakir miskin, pendusta agama. Meunyoe meunan ureuëng nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, dialah pendusta agama. Nyan nyang pendusta agama. Meunyoe meunan adapun nyang geupeubuet lé ureuëng nyoe, teumasok di ureuëng tibang nyoe, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tabi bu inong balée, peue salah? Nyan ka saboh. Meunyoe meunan, nyang keudua, watée mulod tahé ureuëng tayue meudike. Na ureuëng jak meudike geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet cit geupeurintah Allah sendiri nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malaikat berselawat. Meunyoe meunan tanyoe tapeugét mulod, tayue khantu, tayue hôi ureuëng, tayue meudalaé dan sebagainya. Geumeuseulaweuet keu Nabi, na salah ureuëng meuseulaweuet? Hana. Alheuh nyan gara-gara tapeugét mulod na silaturahmi. Ureuëng tibang geujak keunoe, ureuëng nyang na di Jeulingke geujak keunoe, ureuëng nyang na di Darussalam kadang-kadang geujak keunoe. Deungon nyan meusapat-sapat na silaturahmi. Silaturahmi cit geuyue lam agama, rasa lé salah mulod. Nyan nyang meupikeran teuh. Nyang meupikeran teuh, nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, rak seugi teuh cit peugah. Khanduri geuyue, meuseulaweuet geuyue, silaturahmi geuyue, leubeh-leubeh watée mulod, meusapat-sapat na taundang abu lom, meusapat-sapat ngon ulama, saboh saát taduek ngon ulama, cit leubeh gét daripada taibadat trok 70 thon. Nyan kan. Tapandang ateueh ulama lagée ka tapandang keupada Nabi. Taduek ngon ulama lagée ka taduek ngon Nabi. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon ulama lagée syafahani keu Nabi, lagée ka mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang duek ngon ulama jalasani lagée ka iduek ngon lôn. Ya, soe mantong nyang ka iduek ngon lôn, nyang ka mumat jaroe ngon lôn, singoh jih aman dari api neraka dalam syurga keu Nabi. Meusapat ngon ulama-ulama teuh mulod, peue salah, rak teuh salah mulod. Nabi Muhammad lahé nyoe nabi nyang membuat perubahan. Itanyoe ureuëng uroe nyoe nyang galom teuntée peugét perubahan ka tapeurayeuk. Hana patéh ci neueu dua uroe teuk nyoe ci peurayeuk-peurayeuk ureuëng nyang galom teuntée peugét perubahan. Ci neujak neueu uroe nyoe, ci neuteubiet luwa teungku neueu gamba bubé raya gamba, gamba-gamba caleg. Nyoe hana lôn peugah peue partai, bék enteuk ka han kukée-kée han kumong. Ilôn kutu'oh cit. Ha, ya kan? Ci neueu teuk gamba-gamba ureuëng nyang bak partai nyan, peue ata geutuléh lé ureuëng nyan visi dan misi untuk tapeugét perubahan ukeue, dana otsus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyang ka jameun ka ata nyan peugah data lom. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Tapuwoe marwah Aceh. Mandum nyan peugah. Itanyoe sehingga watée kampanye tajak ramé-ramé, meusapat bak lapangan. Bai peugah, "Hidup!" Ramé-ramé dan meusu, "Hidup!" Cit ureuëng hidup jak keunan, ureuëng maté peubuet keunan. Nyang abéh gura ka seupôt uroe-uroe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana itak i geulanteue bak lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, teuh dudoe lheueh nyan ka Allah, Allahu Akbar kali. Ha, lheueh dipiléh ka tuwoe Allahu Akbar. Teuseumayang hali. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Hai jameun jinoe maksud jih. Ha, talakée ukeue bék. Ha, meunan. Ya kan? Ci neueu teuk ureuëng nyan mandum-mandum menjanjikan perubahan. Uroe jih watée lôn tuan daerah jih na nyang ipeugah lé sidroe caleg, bék tapeugah soe teungku. Ipeugah nyoe ukeue akan tapeugah rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh. Teubak uroe nyoe kamoe ipat, lôn tuan kan bak perbatasan Aceh barat deh mi kan. Di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang, Aceh perbatasan ngon Sumatera Utara. Teuma meunyoe sakét ideh teungku. Iba teuh keunoe, lôn tuan bunoe beungoh lôn jak, that nyoe poh Isya baru trok keunoe. Ma meunyoe ureuëng sakét taba dari ideh, beungoh taba teungku, malam trok keunoe, seulawah ka meulinggai puho lom. Ya kan? Tapi peue dijanjikan lé caleg-caleg jameun, ipeugah nyoe akan tapeugét setiap kabupaten. Nya, setiap kabupaten akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh nyang raya nyan, nyang inan. Peue rumoh sakét Zakaria? Ha? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin. Zakaria berarti adik geuh nyan. Akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét Zainal Abidin, ipeugah. Rupanya teungku watée lôn kalon lawét nyoe, nyang keu Polindeh ipeugét. Melahirkan mantong bak iba keunan di awak Polindeh nyan, bawa lari ke sana, kai jih. Yue puplueng sagai telepon ambulan lé jih. Nyan, neukalon. Uroe jih na ipeugah lom lé caleg, nyoe tanyoe uroe nyoe nyang tapajoh nyoe ata luwa nanggroe mandum. Nah, uroe nyoe breuh-breuh Thailand tapajoh, saka-saka Thailand, aleuh nyan dumpeue ata Thailand uroe nyoe. Le that makanan dari Thailand nyang dikirim keunoe. Nyan di Fatani, daerah Thailand ko, nyan kan pertanian hebat that awak nyan. Ha, ipeugah ateueh nyoe, tanyoe tapajoh breuh Thailand. Karena di Thailand nyan sebenar breuh-breuh tanyoe nyoe, watée kirém u Thailand, watée ipasoe lam pabrik di Thailand, nyoe breuh itam putéh teubiet. Nya meunan. Nyang ban janggih gob. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang itam daerah nyoe takirém keudeh, culok lam pabrik putéh lom. Inong deungon mita péng cit. Rencana beuputéh dah. Tamandi susu, ida bloe susu tak cai. Ah, bukan lé. Cina utik maka ureuëng watée kawoe di Thailand ka lagak. Nyang keuneuk peugah bunoe pabrik. Pabrik Thailand lagak that. Jadi breuh tanyoe nunggu bai culok keudeh. Maka ipeugah di lé caleg, di Aceh akan tapeugét pabrik nyang lagée nyan. Jadi supaya geutanyoe uroe nyoe breuh geutanyoe nyoe bisa taekspor u luwa. Bék lé tapajoh breuh impor tanyoe. Bék lé breuh luwa tapajoh. Breuh droe teuh akan tapeugét pabrik. Lôn pike biet-biet peugah. Rupanya ban teuthée lôn kalon di lheueh nyan ko, jih keunan pabrik nyang plueng-plueng ata matang geulumpang dua. Daerah nyang mana? Hana, droeneuh teuba hana blang nyoe. Daerah kamoe nyang keu pabrik nyang bolak balang. Su meuthét nubira, bu, bu, bu. Asap, meunyoe tadong di sampéng itam muka-muka. Ukuran tajigiléng, breuh nyang paneuk patah, anco breuh. Ah, lhok jih hai teubiet. Barokon lhok tabi keu iték, tapi lhok hasil pabrik nyang made in nyan nunggu, teuh tajok keu iték, ibeuet jaroe iték, lakée mah, ibeuet. Iték beh lakée mah. Oi. Di keu iték, tinggai iték nyoe sangkan lhok, kendaki beh iték. Raya-raya that, nyan jok pabrik. Rupanya tai janji lé caleg-caleg nyan kon meununggu, hai meutujiak, ada awai. Nyoe ukeue nyoe mudah-mudahan bék lé lagée nyan. Kayaknya. Nyan nyang taharap. Meunyoe meunan cina teuk, nyang lôn keumeung peugah nyan caleg-caleg nyan mandum menjanjikan perubahan. Presiden tapiléh ukeue. Ukeue ka sibok ngon presiden nyoe. Uroe jih hana tatu'oh, putron SBY tapiléh Jokowi, bak tapike Jokowi. Kon salah Jokowi teungku, salah tanyoe ureuëng piléh. Pakon ka tateupeue jih wie keupeue tapiléh. Adak meudeh kon Jokowi uneun tapiléh. Jokowi wie nyoe iba ada ka keu wie tapi-tapi hana uneun-uneun. Tanyoe Indonesia nyoe cit bangai ngu. Bangai nyoe. Tanyoe cit neukalon. Lakée meu'ah. Nampak kan? Nyoe nampak saudara lôn nyoe. Kuta Kedir. Hai lôn saya kaca lôn cit ka saudara lôn. Ya kan? Aci neutanyong gobnyan ka pernah leupah yoh, tu u bak Erdogan tadi. U Turki ka lheueh geujak kan? Ka lheueh jak u luwa. Aci neutanyong kan ban saboh donya nyoe, ci neukalon na ban saboh donya, bak internet jiteupeue kalon. Na pernah presiden buta? Nah. Nah. Mu dalam agama mantong salah piléh presiden. Presiden lumpoh, buta, meugeujak hanjeuet. Nyan soe? Tapi Indonesia pernah. Soe? Abdurrahman Kalong hai. Peue Abdurrahman Wahid? Hai nan jih kan? Wahid ayah, hai Abdurrahman nan jih. Malée ayah, ilong-long teumasok malée lom. Watèe piléh presiden Gus Dur almarhum, hai talakèe beuluwah kubu, ya. Buta, ureueng buta ipiléh presiden. Soe nyang buta seubeunajih? Ureueng piléh leubeh brat buta. Meusti takheun lé nyoe, keunan neujak, cit buta droeneuh. Nyan kan geukheun lé Gus Dur geubalek keu nyang buta kah piléh kèe. Presiden ka ureueng jak ikeue. Seubeunarnya geutanyoe teubleuet jak ikeue tah ureueng buta. Itu kan balek roh ureueng buta jak ikeue hu ureueng teubleuet. Ha, ureueng nyang tapiléh Jokowi, wi, tapi siapa kata salah? Salah tanyoe han tapiléh Jokowi nyan. Jadi ukeue tanyoe ka sibok lom keuneuk piléh lom. Nyang tainginkan lé geutanyoe adalah beuna perubahan. Nyan kan dalam jeulaih perubahan. Mungkin berubah. Ya kan? Nyoe ureueng nyoe kan sebuah ramalan. Meunyoe lôn hana lôn peugah lôn piléh, nyoe bèk salah. Bèk teuka salah lôn. Meusti tanyoe ramalan, nyoe ramalan ureueng. Meunyoe Prabowo keu nyang ka ijanjikan lé Prabowo pulan, pulan, pulan. Itanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanjikan. Meunyoe keu janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana janji u Aceh. Ah, tapi tanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Tanyoe korban haba mamèh ureueng nyoe. Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé inong nyan, "Bang, peue dek?" "Beli kacang dong." Bloe kacang. Dudoe deungon baju kacang, "Bang, sakét pruet." Bloe ie lah. Ie Aqua. Ka bloe Aqua, teududoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta, "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teududoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan peungorbanan dudoe ikheun lé po agam, "Dek, ilôn hana kudambakan bak sidroe aneuk inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi nyang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah pengorbanan jih ena terhadap lôn." Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong nyang mau berkorban. Maka lôn nyoe nyang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat, Dek. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe nyang sangat lôn dambakan. Isok lé po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Meunyoe iseuôt po inong lôn pih lagèe nyan cit, po agam ka itamah laju-laju ngku. Itamah laju-laju, "Dek, ilôn meunyoe pulan, pulan, pulan." Sehingga di po inong bak keuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudang nyan teusuet rok-rok. Di po agam lheueh keujadian nyan crui beurangkat. Ipeuleuet HP-HP, icok kartu, igelawa lam lueng, ibeurangkat po agam. Meutinggai di po inong deung peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, teuh beungoh teuh seupôt, duek keudeh u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman tayue peukong rok teuh. Teuma kan korban haba mamèh, ya kan? Ha, ipo agam hieu buet, beureutoh beurangkat. Na iwoe lé ipo inong nyang meuurusan likot. Jadi korban haba mamèh. Tanyoe Aceh mulai jameun ka Aceh. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe pulan, nyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe meunyoe jadeh merdeka Aceh, bak taéh-éh gaji 10 juta. Bak taéh-éh gaji 10 juta. Ikei bak kudang-dang hana dum na gaji. Bukan. Meunyoe meunan ureueng nyan hana teuntèe lom perubahan, tapi geutanyoe ka tapeurayeuk, ka tasambot. Nabi Muhammad ureueng nyang peugöt perubahan. Kenapa kita tidak menyemarakkan? Beurayeuk tapeugöt Maulud Nabi. Aci neueu uroe nyoe Teungku. Aneh geutanyoe. Nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Nyang peunteng, taanggap hana peunteng. Nam phom talôn peugah. Neueu beuh nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Aci neukalon bak kalender mi. Neukalon bak kalender. Bèk lé nyoe awak lôn nyoe langsung bak TV. Jangan peugah ka that beuh. Ha, meunyoe neupeugah ka that, kan hana kujeuet peugah. Nyoe na peue nyang peureulèe that keuneuk peugah, bèk neupeugah. Droeneuh neupeugah nyan neueu keudroe mantong, bèk neupeugah-peugah. Peugah-peugah bak YouTube, meunan lôn. Nyata nyang bak bloe YouTube nyan keuneuk blokir mandum. Teungoh keuneuk peugah channel saboh, keuneuk yue blokir nyata lôn. Tanpa jih. Meunoe hai mi meutuah lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Meusi memang nyan ipeugah keu kasét, tanyoe ka siap. Lakèe tanyoe foto, kan? Foto jameun, nyan lôn peugah foto jameun. Watèe geujak ureueng foto kan geujak ngon gari jameun lam gampông. Ha, nyoe foto inoe geulhah bak takue. Foto, foto, foto. Beutôi lé ureueng nyan, "Ah, keunoe neujak lé, neupeutrön minyak lom." Ha, geutrön ureueng nyan ngon gari. Geucok aneuk geuh bèk lé, bôh, liak seumanoe lé. Sang-sang watèe lheueh geupeutrön deuh manoe. Padahai ka hana beda. Ha, liak seumanoe, lheueh manoe, geumanoe, geunyang-geunyang di ureueng putôh kurang ka habéh rukok sampu tibak bak geupreh. Ha, jameun geusôk bajèe barô, lheueh geuboh budak, geuseugot ôk, geudong. Ya, putôh jameun. Sap geudong. Geudong ka. Nyang ureueng putôh, sap, hai lagèe nyan geudong. Geukheun lé ureueng putôh, ka beu, ha. Meunyoe hana rapat, dijak. Ha, beurapat, beurapat. Sap tadong lom. Meusti tanyoe agam. Kadang-kadang sering that lagèe lôn nyoe singét nyoe. Singét. Ijak ureueng putôh imak bak ulèe. Meunoe beu Fatimah. Ha? Ya kan? Putôh jameun, ya kan? Ha. Ka beres ka. Ha. Siap, iputôh teuk. Satu, dua, tiga. Trek. Ikalon. Oh, payah ulang sigoe teuk, mata teubiet. Ulang, ulang, ulang. Mata bèk teubiet, bèk teubiet mata. Meutabli tu, tabli. Trap, iputôh. Ya. Oh, mata beli that. Ulang sampai trok lhèe goe putôh. Artinya, mungkin putôh nyan akan icok, akan dicuci, akan dipeuduek lam rumoh. Artinya hasil yang terbaik, ya. Ha, meunan tu. Ah, meunyoe meunan lawét nyoe na lagèe nyan. Hana, awaknyan kan HP bak jaroe. Ipreh teungoh singét, ayo, cret. Teungoh tapajoh bu, abah taha, abah si manok, abah, abah, puap, iputôh. I-upload keu Facebook, brum, ikirém. Ban saboh donya ikalon lé ureueng, teungku teuhah abah. Itu bukan hasil yang terbaik. Nyan menurut lôn, ya. Nyan jak foto-foto lagèe nyan singét, neupeuék bak Facebook, itu pelecehan seksual. Nah, maka meunyoe memang kamera peugöt kaset, payah beugöt tadong beupah lagèe bak TV kan? Bèk sampai, nyoe nyang aneh kon, ipeugöt kaset, ita nyoe singét, abah keunoe singét, keudeh. Teuh lé ureueng umat. Na ureueng kok ramé ureueng peugah, "Teungku, bak kaset cukup tuha droen, watèe meunoe cukup ganteng." Ramé, ramé ureueng. Nyan keuh rupanya awak kaset talang. Padahai asli ganteng ureueng. Ya, hai mak lôn jameun geupeugah lôn ganteng. Maka meulinggai. Kai lé? Hana deungoe lé? Cerita ka hana meuho lé. Ah. Peue ata teungoh lôn cerita bu. Ata nyang hana peunteng, ya, nyang neueungan ureueng deungon. Ata nyang hana peunteng taanggap peunteng, nyang peunteng taanggap hana peunteng. Meusti contoh, Maulud Nabi peunteng, Muharram peunteng, Nisfu Sya'ban peunteng. Nyoe kan peunteng kan? Hari-hari besar, maka tanyoe di masjid tapeugöt PHBI. Ada panitia PHBI, artinya panitia peringatan Hari Besar Islam, kan? Ah, nyan tapi jareueng neukalon. Itanyoe meunyoe ka peugöt Maulud, ukeue Isra Mi'raj, nyan Isra Mi'raj ka tuwoe. Sampai watèe tapeugöt, tapeugah, peue tapeugöt dakwah lah. Alah, ka lheueh Maulud roh nyan. Tapi geutanyoe Isra Mi'raj hana peunteng. Meunyoe ka lheueh tapeugöt Isra Mi'raj, hana peugöt Nisfu Sya'ban, hana tapeugöt lé ukeue menyambut Ramadan. Tapi adapun yang tidak penting taanggap penting, aci neukalon bak kalender teungku. Bak kalender uroe nyoe uroe-uroe hana penting dianggap penting. Tanyoe tapeurayeuk. Contoh, di buleuen 8, 17 Agustus, tanyoe taperingati. Ya kan? Taruhlah itu penting. Karena itu hari kemerdekaan Indonesia, uroe kemerdekaan. Seluruh dunia memperingati hari kemerdekaannya. Ka, kecuali ureueng-ureueng nyang galom merdeka. Meunyoe meunan 17 Agustus tapeurayeuk tanyoe. Dan na nyang hana peunteng taperingati. Ci neueu, uroe nyoe diperingati hari, na hari barosa, hari ibu. Hari ibu, peue hana peunteng Teungku? Kon, nyang maksud jih keupeue musti tanggai 22 nyan tok hari ibu. Nyang aneh ibu diperingati, bapak peue hana yum kamoe. Padahai leubeh hék yah, mak, hék mak hék karena melahirkan. Tapi kan leubeh hék yah, ayah pakriban hék. Nyoe kamoe-kamoe agam nyoe bak mita péng, ci neueu jak u laôt, ka nyoe Teungku? Ci ureueng udeb kamoe lam laôt, lam laôt angén jipot bakat geurubum, geurubum bakat, watèe uroe jitot lé uroe. Kamoe agam hék that-that bak mita raseuki nyoe, uroe-uroe malam. Aci neujak uroe nyoe ci neueu bak dakwah Teungku, ci neueu bak dakwah. Neupeurati lom bak dakwah. Ci neueu ureueng inong ngon ureueng agam, ipak ureueng inong i luwa lah ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Kaya tajak bak fakultas, tajak bak IAIN keunan, bak fakultas. Ci taeu soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Di mana-mana ramé ureueng inong. Nyang ramé ureueng agam nan teumpat? Lam penjara. Ya kan? Aci neulôb lam peunjara neu ureueng inong ureueng agam. Le that ureueng agam. Pakon ureueng agam lam peunjara? Karena ureueng agam le bermasalah. Ceumeucue, korupsi, poh gob, peungeut gob, cok ata gob dan sebagainya. Nyan mandum menyangkut kan ngon keuluwarga gob. Pakon korupsi, bak pike keu aneuk ngon peurumoh, di peurumoh ilakée moto beumewah, siat-at meutuka rumoh beuraya, pajoh korupsi, plueng ka lam peunjara. Mandum-mandum bermasalah. Cukup ramé kamoe agam nyang lam peunjara. Nyan neukalon. Untông na geupeugah Nabi, lam nuraka ramé ureueng inong. Ya, inan lam. Inan laba kamoe agam ju. Tina timbal balik. Di dunia ramé kamoe, di akhirat ramé droe. Ka, nyang taneuk peugah bunoe, hari ibu diperingati, tapi hari bapak tidak. Nah, ka saboh. Aci neueu lom. Uroe nyoe bak kalender nyan, na diperingati buleuen 5, bèk salah lôn tuan. Tanggai 1 buleuen 5, hari buruh. Sampai watèe teuta-eu tanggai-tanggai mirah nyan, tôp rumoh-rumoh sikula, tôp kanto-kanto, tôp memperingati uroe nyan. Memperingati hari buruh meusti. Na peunteng. Kan aneh, seluruh pejabat-pejabat memperingati hari buruh. Jadi seolah-olah peunteng jeuet keu buruh. Aneh pejabat-pejabat na rencana beujeuet keu buruh lom. Kalau yang diperingati Hari Pendidikan Nasional, cocoklah. Ya kan? Karena setiap manusia harus berpendidik-, tapi hari buruh, keupeue tanyoe taperingati hari buruh? Malah uroe nyoe diperingati lam hari berhenti merokok sedunia. Nah, hari berhenti merokok sedunia. Pakat piôh meurukok. Ureueng Aceh dah pakat piôh meurukok. Buleuen puasa Allah yue piôh, lam WC piep. Uroe nyoe na lam memperingati hari AIDS sedunia. Uroe nyoe na lam memperingati, that jai, hari bumi. Uroe nyoe na lam hari Valentine Day. Apalagi tahun baru, ya lagèe ukeue nyoe. Ka tanggai 1 tahun baru, mirah mandum. Padahai tanyoe peue urusan. Thon baru geutanyoe Hijriah, i gob Masehi. Tapi tanyoe memperingati, si nyan ka hana peunteng neukalon. Maka ci neukalon tanyoe, hari yang tidak penting kita anggap penting. Malah uroe nyoe ci na lom hari Kartini. Hari Kartini. Nyan hari Kartini lôn kalon peugawée-peugawée nyoe lakée meu'ah. Ibu-ibu sikula lôn kalon sôk bajée batik. Pak guru sôk bajée batik memperingati hari Kartini. Aneuk miet rumoh sikula kheun lagu lom, "Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini." Watée woe rumoh mak jih kon Kartini, Khadijah. Keupeue taperingati hari Kartini? Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb sigoe. Nyang ka lheueh kuliah, ci jaweueb sigoe. Keupeue kita peringati hari Kartini? Hari pahlawan. Kartini itu seorang pahlawan nasional. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, ci neukalon. Kenapa Kartini kita peringati? Hari pahlawan Imam Bonjol kita peringati. Tapi meunyoe alasan dengan pahlawan, peue di Aceh nyoe hana pahlawan? Tanyoe di Aceh, masalah ureueng inong Kartini, tanyoe di Aceh na Cut Nyak Dhien. Tanyoe di Aceh na Cut Mutia. Oh, pahlawan di laôt nyang peuék prang di laôt na Malahayati jameun. Nyan kalau ureueng inong. Tapi kenapa kita tidak pernah memperingati hari Cut Nyak Dhien? Pakon uroe Kartini na, nyan hinan mantong ka titan ade dia. Gob dingat keudroe tuwoe. Alèh nyan tanyoe, masalah lagèe tapeugah pahlawan nasional, idéh na macam-macam. I tanyoe peue kureueng, i tanyoe na Teungku Umar Johan Pahlawan. Dum na uroe nyoe dikenang keu Teungku Umar. Paleng-paleng dikenang Teungku Umar ci neu. Watèe tajak keunan u Banda Aceh, ban tajak toe-toe nyan, ban takalon na jalan ituléh, Jalan Teungku Umar. Tajak u Lhokseumawe, Jalan Teungku Umar. Tajak di Sigli, Jalan Teungku Umar. Di Langsa, Jalan Teungku Umar. Di Medan, Jalan Teungku Umar. Jadi Teungku Umar bak jalan ituléh, peue Teungku Umar jameun geupeugah jalan buet. Teungku Umar kon bak PU hai bangai geukeureuja. Teungku Umar itu pahlawan, pejuang Aceh. Tapi uroe nyoe dum na dikenang Teungku Umar. Hanya sebuah tulisan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Entah Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien buka-buka jalan. Nyan ci teumike sigoe ho mahasiswa, nyan ci teumike sigoe, nyan ci peuék masalah sigoe keudéh u pusat. I tanyoe nyan tapeurayeuk ukeue. Hari Cut Nyak Dhien, hari Cut Mutia, Teungku Umar. Nyan dah. Sultan Iskandar Muda mantong Teungku hana soe peringati. Raja Aceh tu ya. Nyan tom taingat nah. Pana tapeugah, na jameun sang teuingat lôn sigoe lé peugah khauri daerah lôn idéh. Lé inoe hom lé na teh. Nyan jipeugah até na ulang tahun Sultan Iskandar Muda. Nyan sang ka tuwoe. Ha, nyan nyang ata ka jeulaih-jeulaih peujuang jameun tuwoe teuh peue lam ata baroesa, hai ata baroesa cit meuteungat teutan. Sabab hana, na nyang hana jeulaih lam kawan. Nyang ka jeulaih tuwoe teuh peue lom nyang baroesa nyang hana-hana jeulaih. Ya kan? Ha, meunyoe meunan nyoe keuh tapeurayeuk Maulid Nabi. Hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk Maulud Nabi nyoe? Uroe lam donya nyoe, uroe lam donya nyoe, uroe nyang paleng gét, ci kalon mi. Ngat neutu'oh uroe nyang paleng gét lam donya nyoe. Peue uroe nyang paleng gét? Di sisi Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gét adalah malam 27 Rajab. Pakon gét malam 27 Rajab? Karena malam 27 Rajab, malam Nabi geutanyoe geuék u langét meureumpok ngon Allah, neukalon Allah ngon mata ulée. Maka nyan keuh malam nyang paleng gét lam donya keu Nabi. Ka saboh. Keu geutanyoe umat Nabi, malam nyang paleng gét malam Senin. Malam Senin kah? Malam Senin lahé Nabi bak 12 Rabiul A. Nyan keuh malam lam donya nyoe nyang paleng gét. Ikheun lé ureuëng, "Hai Teungku, leubeh gét malam Lailatul Qadar." Pakon? Malam Lailatul Qadar Teungku malaikat geutreun. Malam lahé Nabi awai lom treun malaikat. Meunyoe malam Lailatul Qadar hana habéh geutreun malaikat, tapi malam daripada malam lahé Nabi, seuluruh malaikat treun. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Ubena malaikat soh langét. Treun mandum. Jak peumulia Nabi Muhammad. Oh, Teungku, malam Lailatul Qadar isujud bak kayée. Malam lahé Nabi kon bak kayée sujud, binatang sujud. Watée lahé Nabi geucok lé malaikat. Sab geutampong lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe, ci neukalon. Geucok Nabi tanyoe peurtama geupeuék u angkasa. Dikeudeh lawan geupeuék lam angén. Keupeue geupeuék lam angén? Jak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém! Wahai cicém-cicém nyang na di angkasa, Muhammad ka lahé!" Ubena cicém Teungku jikupruk-kupruk sayeuep. Seunang até, jibalek-balek cicém di angkasa. Seunang that até. Pakon? Memang janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Cicém galak watée lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad, geuba u laôt. Kita nyang lewat nyang peubuet mancing manian. Mbok bai ge punya. Ka Nabi Muhammad geuba u laôt, geujak peugah pengumuman bak eungkôt lam laôt. "Eungkôt, ubena binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt lam laôt igrok mandum Teungku. Brum, jiteumugom, bam, bum, bam, bum. Ijungké-jungké balek Teungku, nyang kon surée Teungku, trok bak sabée jungké balek. Maka hantom daeu sabée jungké balek, nyang keu nyan tiga jungké balek, nyan jungké balek, pajan daeu mah. Malam lahé Nabi, artinya isi lautan semua senang lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat, geupeuplueng lom, geupeuplueng lé malaikat. Ho geuba, lauteun rimba geuba. Geuba lauteun rimba. Keupeue? Jak peugah pengumuman lauteun. Wahai binatang nyang na lauteun, lat, batat, kayée, batée, cangguek, purée, tiek, angsa. Mandum, Muhammad ka lahé weueh. Muhammad nyang preh-preh ka lahé weueh. Ubena bak kayée sujud, gusab sujud. Ya, lahé Nabi. Bak kayée sujud, malaikat mandum geupeumulia geutreun, malaikat-malaikat geusujud, Teungku, sab bak kayée sujud, binatang sujud mandum-mandum. Dua boh binatang nyang hana sujud malam lahé Nabi. Bui ngon asée. Nyang hana sujud. Nyang keujeuet mungken geupeugah saboh seubab lé Allah, bui ngon asée nyoe sampoe teupeue ngon jih payah tasamak. Jangankan taneuk pajoh, tacukée jih Teungku, payah tasamak ngon tujoh goe ié, payah boh tanoh tiga. Ka nyan mi? Nyan kalon bui ngon asée hana sujud malam lahé na, nyang keu nyan dua boh laén mandum sujud. Nyan peue tanda bahwa lahé Nabi nyoe na pro dan kontra. Nyan, ramé ureuëng setuju, niet ureuëng nyang hana setuju. Nyang keujeuet dak lam gampông lagée nyan, jiban peugah put tasie leumo kali nyoe mulod, setuju, setuju. Nyang meudua droe na nyang api-api ulée, meuiputi blah radeh. Ya, lahé Nabi, nyoe dub leubeh Nabi Muhammad. Dah lom leubeh Nabi Muhammad, cina. Nyoe malam nyoe tacerita kelebihan Nabi Muhammad dan kelebihan geutanyoe untuk jeuet umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir, na lôn peugah ka cerita nyan? Belom, belom. Dalam kitab An-Nawadir geucerita, Teungku, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet. Geuteubiet Nabi Isa geujak lam seupôt buta. Karena jameun kon golom na senter, Teungku, golom na listrik, ya kan? Beudôh Nabi Isa geujak, geujak, geujak. Watée geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét, watée geukalon ateueh bukét na cahaya putéh, Teungku. Cahaya putéh bulat raya. Sehingga Nabi Isa sangat penasaran, pakon cahaya nyan seumaken geupandang seumaken tari laju-laju, lagak laju-laju. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét. Geuék, geuék Nabi Isa ateueh bukét, rupanya geukalon teuk cahaya nyan aneuk batée raya sinan. Aneuk batée meucahaya. Ya, lagak that. Tapi Nabi Isa hana teuingat nyang keu-keu. Hana teuingat lagée tanyoe teuingat baroesa. Tanyoe baroesa, ka eu batée meulaén nyan cit ka teuingat nyang keu-keu. Maka ureuëng baroesa teuta eu na uroe nyan ku na padum buleuen ka u likot. Tawaduk, tawaduk ureuëng ka teugeujak mata u yup teubiet. Hai ka laén bacut batée nyoe sang giok. Rupanya kalon u yup nyang keu bak kalon batée. Ladôm na syab bak meuteumeung asah, lé geuasah watée geupeugah keu batée cin geupeugah nyoe Sulaiman kurong. Teutrok gampông ikheun Sulaiman, kon kée kurong, maé kurong, bék tudoh-tudoh kée. Nyang abéh gura han seb inoe beudôh jak meulaboh, jak mita batée, jak mita giok. Na nyang watée meuteumeung lheueh geuasah kan suab jipeugah keu batée cin geutanyong bak ureuëng asah nyoe peue that solar jipeugah. Solar geutat seunang até geutok-tok bak jaroe solar. Geuwoe rumoh beungéh ngon peurumoh geutumbok peurumoh peurtama geuteubiet. Peugah solar. Watée peurtama geuteubiet. Ka, nyang lôn keumeung peugah Nabi Isa. Jadi Nabi Isa ban kalon aneuk batée nyan raya aneuk batée nyan. Meugeugisa-gisa teuk geu-eu teuh aneuk batée tabi. Teungoh neukalon-kalon ateueh aneuk batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa lam kitab An-Nawadir Teungku Sultan teuh. Ka keuh geukheun lé Allah Taala, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen that-that, ya Allah, hantom lôn kalon dubnoe batée lagak." Allah neukheun, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh lagak lom?" "Oh, peureulée." "Na nyang peureulée nyang leubeh takjub lom?" "Peureulée." Ah, ci kalon ateueh aneuk batée nyan. Ah, geupandang lom lé Nabi Isa. Watée geupandang ateueh aneuk batée nyan, thuek beukah batée nyan. Teuplah dua batée. Watée neupandang lé Nabi Isa, batée nyan teuplah dua. Rupanya lam aneuk batée nyan na ureuëng tu. Nyan hana teujalok teuk na ureuëng lam aneuk batée. Nyang keujeuet droe-droe nyan hana buet, entah beungoh, cok parang-parang neuplah batée. Macam-macam iteubiet bak tungkat nyoe. Itu makanan saya yang dikirim oleh Allah. Meunyoe grah lôn iteubiet ie bak tungkat nyoe. Ya, meunyoe meunan ci neukalon teuh, ini janji Tuhan. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezekinya ditanggung oleh Allah. Rezeki geutanggong lé Allah. Jadi tanyoe hana peue ragu bidang rezeki. Meunyoe meunan uroe nyoe na ureuëng kan sampai nyoe lakée meu'ah, kon artinya lôn hina ureuëng jak sikula. Na ureuëng uroe nyoe geujak sikula dubna geupeuabéh umu bak sikula. SD 6 thon, tamah SMP 3, 6 tamah 3 10. Ya kan? Alheuh nyan tamah SMA 3, 10 tambah 3, ka 12, 12. Tambah kuliah meu-3 thon, sampai 15 thon. Han seb ngon kuliah inoe, beudôh jak cok S2 lom keudeh, tamah meu-2 thon teuk. Na nyang cok S3, sampai teuka abéh umu nyan trok 16 thon, geujak mandum geulét-lét donya. Nyan ka lét donya nyan. Ah, untuk peue nyan? Untuk ngat mudah rezeki? Kon. Itanyoe ka S2 tadi Teungku. Na ureuëng S2 uroe nyoe hana nampak keureuja. Tapi watée tajak keunoe gampông Tibang, tatamong, ta-eu rumoh ubé raya, tatanyong soe po rumoh nyang raya that. Geujaweueb lé ureuëng, "Ata toke bot Teungku. Ata pawang jak u laôt. Ata ureuëng po bot." Tajak u rumoh nyan tatanyong bak ureuëng po bot. "Droeneuh S padum nyang baroe jih jameun?" Geuseuôt, "Ah, ilôn S lôn Teungku, ka ngapeue S sabé u laôt." Hana meututoe S di tajai ka S. Rupanya hana geujak sikula, kaya geupeugah lé Allah. Ban tatanyong soe po rumoh nyan, toke ureuëng meukat nyang pat glosir. Nyan soe po rumoh raya that nyan, nyang lhée tingkat nyan, pageue-pageue pakai remot. Nyan awak 2S Teungku. Jak sikula kon Teungku, S2 Teungku, sabu-sabu. Awak sabu-sabu ubé raya rumoh, mi sikula tan ijak geutat raya rumoh. Isok dia, "Eh, péng hareuem nyan Teungku, péng anggota dewan padah droeneuh." Ureueng-ureueng nyang ka duek bak kantô, nyang ka jeuet keu rayeuk-rayeuk uroe nyoe, oknum-oknum nyang ubé-bé raya rumoh. Peue ka paih that péng awaknyan? Sadum cit ngon péng sabu-sabu nyan. Ma awaknyan hana ilét-lét, awak sabu-sabu ilét-lét. Awaknyan awak pajoh korupsi, tanyoe mandum deuk gara-gara nyan. Awak sabu-sabu iwoe gampông ipeungaroh aneuk tanyoe, sidroe aneuk ipeungaroh. Sidroe korban. Tapi ureueng nyang jeuet keu anggota dewan, oknum maksud lôn nyoe kon mandum, tapi oknum anggota dewan sigoe pajoh korupsi tanyoe, ka bu gob saboh Aceh ngu. Soe brat gobnyan paléh ngon awak sabu-sabu. Ho ka awak sabu-sabu. Keu teungoh bela keu dia, kalau kajak aju. Leubeh meutreue paléh awak pajoh korupsi ngon awak sabu-sabu. Meunyoe hukuman mati keu awak sabu-sabu, awak korupsi leubeh pantas lom kon tingkat takoh takue nungku lubô-lubô tatulak u luwa. Han, saban cit nyan. Ya kan? Itanyoe uroe nyoe nyang deuh hareuem sang-sang. Lagèe peugah nan, watèe tacue péng 1000, pancuri. Tacu 2000, pancuri péng. Tacu 1 juta, pancuri. Watèe ka le cu, watèe ka miliar, ka lé pancuri. Korupsi. Padahai nyang keu nyan utak pancuri. Ya kan? Nyan beda nyang keu nyan. Meunyoe pancuri-pancuri nyang cue péng 2 juta teungku jaroe ikat u likot, uma cah jeuem tadi muka-muka mirah ipoh kan. Tapi meunyoe awak pajoh korupsi, ka keunong bajèe jah, keunong tupi, duek sidang ngon tupi lam pah bak ulèe teungku. Asai ka ceumeucue kasok tupi jih, ka meuhi teungku paku. Mah aneuk bom tapeuet. Ka lé, peubuet ka keunan ni plueng. Meunyoe meunan ci neueu ceurita tanyoe lôn peugah. Peugah ka droeneuh. Ceurita Nabi Isa bunoe kan? Nabi Isa. Geutanyong bak ureueng nyan, nyan kalon rezeki geutanggong lé Allah. Maka bèk ragu keupada rezeki. Le that-that ureueng lam kubu teungku meubalek kiblat, geupeugah lam kitab, meubalek kiblat. Watèe tatanom kiblat u barat, tapi watèe geubongkar singoh watèe teusuet, le that-that ureueng keudeh muka, keudeh u timu. Pakon? Karena ragu deungon rezeki. Ureueng nyang ragu ngon rezeki kafé rupanya. Tingkat ragu teuh keu rezeki hana geutanggong lé Allah kafé. Hana patéh nyang barangkasoe ulama jih. Tanyoe rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Na rezeki nyang geutanggong lé Allah, na rezeki nyang payah tamita, na rezeki nyang tanyoe tajak bak rezeki, na rezeki nyang rezeki nyan jak bak tanyoe. Nyang meunan geupeugah lé Allah. Hana patéh droeneuh. Tanyoe na talumpoe Jackie Chan jak peugöt rumoh keunoe u Aceh. Hana geupeugöt tsunami Tuhan, ipeugöt Jackie Chan nyang pat peugöt rumoh tu. Rumoh Jackie Chan. Iji Jackie Chan keunoe jak peugöt rumoh. Rumoh Cina-Cina, Tionghoa, uroe nyoe pakat lé Cina nyoe rumoh ka lheueh taduek deh. Ya kan? Ha, ni galak. Igob ipat luwa, tanyoe empat. Tanyoe hana payah tajak keudeh, trok ijak keunoe. Tanyoe hinoe di Tibang Teungku, mu Medan hantom tajak. Tapi silop, tanyoe uroe nyoe tasok silop Jepang. Dari Jepang teuteumé tu. Boh manok nyang dipajoh ata Australia uroe. Ya kan? Boh manok ata Australia tanyoe, lé nyan boh labu, labu Jepang, silop, silop Jepang, gunci ata Inggris tapakai. Ata mata Jawa sagai, dapak ku. Kan campli, campli Cina tanyoe. Ha, le lah pokok jih kan. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rezeki geutanggong lé Allah. Kon ngon jak sikula mudah rezeki, bèk salah. Ha, adak taibadat, taibadat nyoe talakèe bak Allah, rezeki ka lheueh geutanggong. Talakèe bak Allah beumudah bak meuteumé. Meunyoe rezeki geutanyoe ka geukeubah, Teungku, beurangkaho cit ka rhom. Teungku Takdir Fireza nyang pat tinggai di Banda Aceh. Pakon ihôi lé Erdogan iho Turki keudeh. Péng gobnyan ka lheueh geutuléh lé Allah di Turki. Bak Erdogan hideh meutuléh péng, ikheun lé Erdogan, "Hai Teungku Takdir, inai Banda Aceh, keunoe ka eu, peue kapreh nai Aceh." Aceh maté ma, keuteuseuet lé Erdogan, ka beuet 300 ribèe jok péng, meuri Banda Aceh. Lheueh nyoe, nyoe Teungku Takdir. Ikheun lé Erdogan ma keu peumimpin inai, awak beuet 300 ribèe jok, keunoe jak. Ikheun lé Erdogan, ikheun lé jak, rab 1 miliar jok péng, lheueh nyoe. Cuman teungoh kupike, péng lôn bak Erdogan, pajan kuajok. Toh, rezeki teutai kali di bak foto. Takdir Fireza nyoe soe samping, Wak Abdul Wahid, oh, suruh kemari, ada duit dia, 2 miliar. Bukai ni. Droe keudeh jok pidato, kah ni, oh, deungoe bahasa Aceh. Ya, kena iwoe lom, jok péng 2 miliar pulang aja. Tak tahu bahasa. Bukai lé, teungoh meurunoe bahasa Turki. Ho ka trok cerita. Nyang lama hana habéh-habéh cerita. Cerita Nabi Isa bunoe mantong bak nyan bèk tuwoe. Peue-peue nyang lôn pidato nyan beuna teuingat tu, ho woe lom. Dan hana meuho woe, ilôn pih bèk sampai hana ho woe tu, lôn woe keudeh u barat lom meulabu. Rupanya hadirin yang berbahagia, geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng lam aneuk batée nyan, "Hai, droeneuh pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam lam aneuk batée?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée uroe cahya peungeuh teumbôs u dalam, tanda ka, watée uroe cahya jih teumbôs u dalam, tanda uroe. Watée malam seupôt teumbôs u dalam, berarti tanda ka malam. Berarti tanda uroe, tanda malam, ya, seupôt ngon peungeuh." Geutanyong lom lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Sejak kapan anda beribadat dalam anak batu ini? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'ami'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk ba. Teukeujot Nabi Isa, teungku, ibeudôh bulée, geuh hana geutanyong lé bak ureuëng nyan, 400 thon lam aneuk batée, peue tatanyong? Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ya Allah ureuëng laén nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, 400 thon geuibadat lam aneuk batée, ya Allah? Na ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na Isa, na, na." "Soe ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Geujaweueb lé Allah, "Umat Muhammad." Umat Muhammad singoh umat nyang ubit-ubit, ureuëng jih ubit-ubit. Simalam jiibadat malam nisfu Sya'ban, lôn bi pahala keu jih leubeh rayeuk daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon lam aneuk batée. Simalam ibadat umat Muhammad, bandengan nyang 400 tahun ureuëng jih ibadat. Maka watée geudeungoe meunan, kri geumo Nabi Isa. Neukheun lé Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, suatu saat aku menjadi umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Pakon? Karena rayeuk that pahala umat Muhammad. Padahai Nabi Isa ka jeuet keu nabi nyang ka jaminan syurga, tapi geumeulakée bak Allah beujeuet keu umat Muhammad nyang ubit. Hai meunyoe tabandeng nabi ngon umat ka rayeuk that nabi, tapi peureulée geuh nyan beujeuet keu umat Muhammad, nyan duek leubeh Nabi Muhammad. Lôn peugah lom keulebihan Nabi Muhammad, beu teuk inoe baru tapeugah keulebihan tanyoe. Artinya malam nyoe dua boh keulebihan. Keulebihan tanyoe jeuet keu umat Muhammad dan keulebihan Nabi Muhammad jeuet keu nabi tanyoe. Nyoe teungoh lôn peugah keulebihan nabi lé kan. Nabi Adam, manusia pertama geuciptakan lé Allah. Manusia pertama. Meunyoe tacerita dari dasar Nabi Adam, panyang cerita. Sampai geulakée beuna Siti Hawa, ya kan? Panyang cerita. Rupanya meunoe mantong lôn peugah singkat. Sineuk keulebihan Nabi Muhammad. Di Nabi Adam nangku watée lheueh neupeugét Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga, dua. Dua lam syeuruga, hana ureuëng laén. Jadi pantas that-that Nabi Adam seandainya geukheun bak Siti Hawa meunoe geukheun pantas, cocok. "Hawa, syurga milik kita berdua." Cocok kan? Cit cocok, sebab dua geutok lam syeuruga hana ureuëng laén. Tapi Nabi Adam hantom pernah geukheun meunan. Aneuk muda geutanyoe uroe nyoe ijeuet kheun bahasa nyan. Watée iduek ngon cewek bak tutui peugah, "Dunia milik kita berdua." Ikheun lé po inong, "Nyang laén, Bang, nyang laén ngontrak, Dik." Watée itanyong dudoe Honda teupo, Bang, ata ngon pakai dia. HP ata abang. Mang bajée sang ubit that lagoe, ata adik. Jadi nyang ata droeneuh ata pruek jibi geuntôi nyan nyang asli. Bak peugah dunia milik kita berdua. Panyang mandum ata gob. Nabi Adam dua di dalam syurga, tapi hantom pernah peugah nyan milik kita berdua. Rupanya bak saboh watée na bak kayée sibak lam syurga. Allah geularang Adam ngon Hawa, "Adam, silakan kamu makan apa saja. Hawa, silakan kamu makan apa saja, terkecuali bak kayée nyoe beuh. Nyoe boh kayée nyoe bék pajoh, bék pajoh." Hana peugah nan boh khuldi nyoe. Hana peugah boh khuldi, hana kheun boh khuldi. Soe cit boh nan? Iblih. Jadi nyang boh nan boh kayée khuldi itulah Iblih. Irayu lé Iblih, "Adam, pajoh keudeh boh nyan. Gata na reuncana geuneuk peuteubiet lé Allah u luwa syurga, Adam. Tapi meunyoe tapajoh boh kayée nyan, Allah geupeukeukal gata, maka boh kayée nyan geuboh nan khuldi." Nyan Iblih kheun. Khuldi, keukal. Maka ka keuh Nabi Adam hék geubeuteun-beuteun hana geupajoh. Rupanya irayu Siti Hawa. Akhirnya Siti Hawa pajoh, teududoe pajoh Nabi Adam. Singkat cerita, bandua ureuëng nyan pajoh boh khuldi, ka boh kayée geularang lé Allah, geucok lé Allah karena ini sebuah larangan. Tapi dosa bak hakikat hana nangku. Artinya bak Allah hana dosa ya. Keu seubab mantong geupeugah lé Allah. Karena melarang perintah Allah nyoe peubuet lagée larangan Allah, maka geucok geupeugét donya. Nyoe hikmah nyang pertama. Watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya, geupeupisah. Geupeupisah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nabi Adam geupeutreun bak teumpat nyang paleng su'um, su'um that-that, meugudum-gudum su'um. Meusibak bak kayèe tan timoh, meusineuk naleueng tan na. Bak teumpat geupeutreun Nabi Adam nyan geuboh nan India. Nan teumpat India. India lewat ladong keudeh lom. Siti Hawa geupeutreun bak saboh teumpat nyang suasananya sama, su'um, tutong, uroe cukôp su'um, bak kayèe meusibak tan, naleueng meusineuk tan, bak teumpat geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah. Jadi, uroe nyoe geuboh nan Jeddah. Sebenarnya kon jeuet, jid bahasa Arab, Jeddah. Jiddatun artinya nenek manusia. Nenek perempuan manusia. Bahasa kamoe Aceh Teumieng, nek neung. Sebab kamoe nyang agam nek gam. Keujeuet ubena gam-gam, keudeh nek bak kamoe. Nek gam. Kan? Lôn tuan teumasok gam. Mah na peugah-peugah droe. Ha, meusti inoe na gam, lôn tuan gam. Han patéh, pareksa han deuh. Tak tamong lawét tapi. Masa duek noe inong jak kira lôn hai ku. Gam lôn kibang kan. Hai agam kan. Sampai na saboh gampông lôn jak ipeuleumah ku nyan. Nyoe awak nanggroe ku. Nyoe awak nanggroe. Nyoe awak nanggroe. Lôn peugah, lôn awak akhirat ka akhirat. Keh, hai ku, lôn awak nanggroe jih. Oh, nyoe cit. Ha. Nanti kira nyoe awak nanggroe. Ata ibi maté di nyoe kira awak akhirat. Awak nyan awak nanggroe, ijek pejui. Nyoe awak nanggroe nunggu, awak nyan meureumpok ju nunggu iké, kira awak akhirat, kira awak ka na teupeue na. Kai lé, pupuk ka keunan. Calu oleh orang lain. Peugah bupah je karuh guna. Bukan lé. Siti Hawa. Jadi Siti Hawa itu neneknya manusia. Kamoe hideh nek neung meukheun. Aceh Utara, sebahagian Aceh Utara na ikheun masyi. Masyi. Alèh nyan Aceh Utara sebahagian nyang agak kota bacut na ikheun mami kheun. Di Aceh Pidie mayok dah. Inan ban Aceh peue? Odong-odong. Odong-odong. Dah. Hana ada buah. Pokok jih peurumoh nek agam tu, ya, tu, ya. Itulah maknanya Jeddah bak geupeutreun Siti, Nabi Adam di India. Dudoe Nabi Adam meunan treun u donya, teungku klik sabe-sabe Nabi Adam meunangis. Geumo sabe un, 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 un. Sehingga ie mata Nabi Adam nyan ka meutamon. Kon 1 buleuen, 2 buleuen, meureutoh thon mo Nabi Adam. Ingat masalah pajoh boh khul, rupanya bak ie meutamon nyoe, akhirnya Allah Taala geupeugah cicém. Kana cicém? Bak ie. Nyang keujeuet cicém galak jak bak ie. Rupanya ibeudôh cicém jak jieb ie. Pak cicém nyoe. Cicém nyoe ada jieb ie ngon idang. Gede. Rupanya ibeudôh jak jieb ie mata Nabi Adam, ku karena ie mata Nabi Adam. Rupanya cicém ngon cicém ipeugah haba. Ipeugah lé cicém nyan, "Hai, hai, mangat that ie nyoe, leumak that nyoe, mamèh that ie nyoe." Rupanya geudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka jép lôn, ha?" Geulapor bak Allah, "Ya Allah, cicém nyoe jép lôn, ya Allah. Ipeugah ie mata lôn mangat that, mamèh that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai Adam, beutôi nyan kon diejek. Cit ie mata ureuëng nyang teuingat keupada dosa, rasanya malah leubeh nikmat di sisiku. Maka nyoe keuh ie nyang paleng gét." Ya, ie mata ureuëng nyang mo teuingat keu dosa. Sehingga bak ie mata nyan timoh bak kayèe geupeugah lé Allah. Dua macam jeunèh bak kayèe timoh. Nyang peurtama bungong lawang. Bungong lawang kleng keuh nyoe, ata tatiek lam kuah nyang putar keuh mi. Ah, bungong lawang kleng. Nyan bak ie mata Nabi Adam jeuet. Nyang keujeuet kan karena dasar jeuet bak ie, maka jih lam ie tatiek lam kuah, tatiek kuah, tatiek lam kuah. Nyang keudua, pohon kayu manis. Pohon kayu manis, kulét manéh mata nyoe. Kulét manéh, ya, nyoe pih bak ie mata Nabi Adam jeuet. Nyang keujeuet nyoe tatiek lam kuah lam. Nyang keujeuet hana patéh cit neuteh tiek lam kuah beuteuga neutiek bnu mi sampéng kuah neuda, neuteh po kuah lam mata, iteubiet lom ie mata. Rupanya hadirin yang berbahagia, kan? Teuingat Nabi Adam, boh peue tadong bak thot tamoe sabe bak jak seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam jak seutôt Siti Hawa. Geubeudôh Nabi Adam geujak, geujak, geujak lam uroe tarek su'um that-that meugudong-gudong, hana RBT meusaboh, hana thot mari mancit dua geucok Siti Hawa. Jak seutôt Siti Hawa. Jadi meuploh-ploh thon jak. Bak jak meuploh-ploh thon nyan, meurumpok lah saboh bukét, Bukét Manyang. Nabi Adam tinggai geuh, bah taék ateueh bukét. Meunyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureuëng di miyueb. Udah Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Di ateueh bukét nyan lah Nabi Adam menadahkan dua tangannya, Nabi Adam berdoa. Meunyoe meubahasa nyan meunoe leubeh kureueng doa Nabi Adam. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi, ya Allah, beumeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Beumeurumpok lôn ngon jodoh lôn lom keulai, ya Allah. Ka treb that beupisah kamoe, ya Allah. Neubi beumeurumpok lom, ya Allah. Rupanya watée lheueh neumeudoa meunan, meudeuh di Siti Hawa teungoh geujak jih. Nampaklah Siti Hawa. Maka bukét nyang bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, bukét kasih sayang. Ya, bukét kasih sayang. Nyang keujeuet ureuëng nyang jak u haji, nyan jak keunan, ya, bak Jabal Rahmah. Atau tajak umrah, iba cit biasa lé travel keunan. Trok keunan, ureuëng beulomba-lomba ék ateueh bukét nyan. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh. Tugu raya, tugu lagée tugu bak Simpang Mesra nyan. Ateueh bukét jipeudong. Rupanya lôn kalon na tulisan meunoe tuléh. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe tuléh, "Jangan corat-coret." Artinya bék cici-cici, hai bi tuléh-tuléh. Tapi watée taék, watée taeu bak tugu nyan, ka peunoh ici tu. Cit ka meunan akai awak tengok lagée taeu tulisan bak kakô nyan, "Dilarang naikkan sendal sepatu," taeu watée ka meuleuho peundu kiban bék tapeuék. Rupanya bak tugu nyan imiyueb ituléh, "Jangan corat-coret." Ban taeu watée ka peunoh bak tugu, ureuëng hana pat coret lé, ka peunoh ituléh. Peue ituléh lé ureuëng? Ureuëng tuléh jodoh. Jadi Nabi Adam geulakée jodoh inan, maka ureuëng tuléh jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong otomatis tuléh nan ureuëng agam lakée jodoh bak Allah. Ya, awak Arab tuléh bahasa Arab, awak Inggris tuléh bahasa Inggris, awak Indonesia tuléh, mandum tuléh. That jai lôn kalon mandum ka meucici-cici, lôn ka dua goe lôn jak lôn kalon, hana lôn teupat tuléh. Ka peunoh tuléh lé awak nyan, lôn na tuléh na, lôn takot meutuléh na, na teuh peurumoh nan, peurumoh gob, jodoh gob, rot keu lôn teuh gabuek gob lom. Hai jam poke nyang ka keubah inan gitu. Sebenarnya nyang geuyue meudoa, hana deungoe lé ya. Yue meudoa, maka ureuëng li tuléh-tuléh nyan pasti meudoa na, ateueh bukét nyan. Iduek lam lalung kiek batée, batée raya-raya mi. Iduek sampéng batée, iduek meudoa. Nyan pasti meudoa meunoe, nyan ka lheueh lôn prediksi doa, pasti lagée lôn doa. Meunoe keuh nyan, nyang agam-agam, nyang muda-muda, nyang peureulée duek dua ateueh honda bak jalan. Nyan sai trok keudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyang gadih. Gadih kan tujoh boh nyoe mi. Nyang gadih-gadih, trok keudeh meunoe meudoa mi. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, nyang peureté. Nyang duek yum lata. Nah, nyang ka geukode han geubi peugah. Tapeugah laju sigoe tawoe hana masalah. Nyang tuha-tuha nyang ka lheueh na peurumoh trok keudeh lakée cit. Mampu lakée teungku kana jodoh, lakée tamah. Nyan meunyoe peurumoh na likot, geukheun bak peurumoh nyoe beuraya kheun amin beuh. Amin beuraya geuyue kheun doa beu kheun. Nyang keujeuet ureuëng kheun doa, ong, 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 nyang na rab até. Bèk na kheun amin barangkaho, nyang soe meudoa. Ya, ladang na ureuëng na. Amin. Amin. Cak teupeu dah. Ladang cit meudoa anjing. Ladang keu mana? Alladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Amin. In kuntum ta'lamun. Afala ta'qilun. Padahai afala ta'qilun teuh teuboh makna peue ka hana utak. Doa likot. Amin. Itu ya Allah hana utak. Innaka la majnun. Innaka la majnun, peue kah pungo kon dua. Ijaweueb lawét. Amin. Neutueng kamoe pungo ya Allah. Cukôp bangai ureueng likot. Nyang keujeuet ilôn meunyoe ureueng baca doa meu-op-op hana kuat patéh kèe. Hana dong kadang anjeue. Ya kan? Beuraya-raya laju. Na masa raya, ci deungoe. Na masa tapeurayeuk. Lagèe seumayang. Seumayang na sir, na jihar. Teulheueh sir. Watèe mugreb jihar beuraya su. Isya beuraya su. Tameudoa lagèe nyan cit. Watèe lam kawan ramé beuraya. Na iseuôt amin lé gob. Na doa nyang ubeut. Tameudoa hana raya su. Pat, sidroe di rumoh. Ya, meunan. Bèk meubalek tanyoe. Watèe lam kawan. Di rumoh. Wah, ngek, wah, ngek di rumoh. Wah, ngek bak igoe geutanyoe tumbok. Ka. Rupanya na ureueng agam geumeudoa keu peurumoh geulikot. Geukheun bak peurumoh. Nyoe ka kheun amin beurayeuk. Geumeudoa di lakoe geulikot. Ya Ilahi, mah hana raya geumeusu. Ya, nyoe mah hana lôn raya geumeusu, hana neuteupeue teuk. Nyoe keuh nyan latih meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Kan saboh teuk, sabab saboh hana awai. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng meunasah tibang, meusén tahan that, tapi bodi ancô. Di peurumoh likot hana geuteupeue, geuseuôt lagèe bak bunoe. Amin. Hana geuteupeue, sangkira geuteupeue, ngon batèe bak ulèe geukhok. Ya awak-awak keudeh utibang, bèk keunoe nyang meudoa kon-kon ma nyan. Tapi kan hana geuteupeue geuseuôt. Amin. Nyang aneh, peurumoh na doa khusus likot. Siap. Hana peugah-peugah cit bak lakoe. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Jadi jak u Arab nyang peuke rupanya. Pupuk u Arab ka u Krueng Raya mantong keunan. Inan seuleusai masalah. Pat neuheun, na neuheun, la neuheun, han seuleusai, la neuheun na tumpok. Nyang bang ureueng tanyoe lakoe lakèe nyoe, peurumoh lakèe jih, boh pajan teugoe karu lé lom, woe haji karu. Woe umrah pakai meucre dua, rupanya doa laén ini. Bukai lé. Hok ka trok ceurita. Hana leuge-leuge dakwah lé. Nabi Adam bubuet ka keunan. Nabi Adam watèe lheueh geumeudoa, rupanya deuh Siti Hawa. Geutreun Nabi Adam, jak meureumpok ngon Siti Hawa. Tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue ata Arafah? Arafah artinya makrifah, kenal. Artinya padang kenal mengenal. Meuturi keulayi Adam ngon Hawa di donya. Nyan. Watèe meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa teungku, Nabi Adam hana kheun-kheun lagu. Kon lagèe tanyoe-tanyoe lagu, tapi-tapi deumpeue lagu. Udép nyoe cit kangen lagu, lagèe nyoe dakwah beuna lagu. Droeneuh ka bunoe ka neupreh-preh lom lagu, hana lagu lom. Nyak preh man. Dakwah ju hana lagu. Hai lagu lé. Su teuka lagèe su, lagèe su meutotang. Ka pai deungon lagu lom. Aneuk miet muda lagèe nyoe, cineuk watèe éh malam culok headset lam punyueng. Habéh lagu 100 boh baru teungeut. Nyoe taculok beuet lam punyueng, maté mama nyang teungeut. Tapeudeb beuet bak meuseujid poh 3 malam nyang paké ureueng. Salah-salah panitia ipoh. Poh 3 malam peudeb beuet, mengganggu orang tidur. Cit na ureueng peugah, ya kan? Meusuboh mantong kadang-kadang rab suboh tapeudeb, peudeb tiep ai bah, mengganggu orang tidur. Ma, beuet mengganggu orang tidur. Ureueng jak ngon Honda, au, jalan pakah neudong jalan, stop kok bina mengganggu orang tidur. Nyan, meunyoe tapeudeb beuet beungéh nyang hana na beungéh lagu, peudeb musik malam, dum dam bum bam bum, simalam beungéh. Nyan peuduek keyboard di sampéng rumoh tanyoe. Di ureueng sampéng rumoh blah runoe karab abéh umu geupuléh geudeungoe keyboard. Ya kan? Baroesa cit neueu Jawa, ya kan? Teungoh keu teungoh lagu nyan, lagu peue? Stephen peue? Stephen, Seventeen. Ha, Seventeen. Teungoh grok-grok geugulong ju lé Allah Taala. Ngon iya, nyang grok lah tsunami. Ha, mana? Itée ya cek pi lagèe nyan. Nyang ukeue na rencana peuduek lam konser, peuduek ju, peuduek ju. Cen laju. Tapi ka preh kuat woe lôn lé. Sampai keke roh keunan. Ka lé. Rupanya hadirin yang berbahagia, itanyoe cit lagu sabe uroe nyoe, cit ureueng inong na rah ija siôn ka peugah, teungoh rah ija keu lagu, nyuci, nyuci sendiri. Na tabun bu ka peugah, masak, masak sendiri. Beudôh geujak bak mall lom, meusireuk bam reubah. Jatuh bangun aku, bangun lagi. Aneuk inong lawét nyoe cit neukalon. Aneuk inong lawét nyoe. Nyan kon beulaén sapeue hai bloe, tapi HP beuna. Nyan HP uroe nyoe ka itamong rukon iman nyang keutujoh dah. Alah. Nyan aneuk dara bibir raya iman HP, ku tijak meunoe iman HP, tijak HP. Cecek ikan jih kena HP. Nyan ho nyang jak nyan keu HP nyan, peuleumah hai jih ngon HP. Watèe tatanyong HP nyan, padum yum HP, 3 juta setengah, 4 juta. Paleng ubit uroe nyoe HP-HP Cina 1 juta setengah, ya. 1 juta setengah, ék bloe. Nyang han ék bloe nan teupeue kitab. Ibeuet engku kitab matan takrib, ya. Ka jameun Salome saboh kitab ramé-ramé. Kongsi bak kau. Geutanyong lé teungku, "Kah na kitab?" "Hana, galak geubloe." Yum kitab matan takrib 7000, han ék bloe. Ci neueu rumoh tanyoe nyoe, laptop na tanyoe, TV LED tanyoe, alèh nyan AC tapakèk, padum yum AC, 3 juta setengah, 4 juta yum AC, kulkas na tanyoe, dispenser na tanyoe. Nyang han ék na, nyang keu Quran lam rumoh tanyoe. Aci lôn tanyong rumoh droeneuh, na Quran limong boh rumoh, bèk tanyong saboh. Limong boh Quran, na Quran limong boh rumoh. Ah, nyan untuk na kadang-kadang dia kena, nyan tuléh droeneuh maté, wah, hana, nyan teumurka dosa. Quran, nyan Quran teumeuet. Itu nyoe Quran limong boh, padahai padum yum saboh Quran. Meunyoe tapeugah hanjeuet 100.000, 100.000. Limong boh 500, 500.000 Quran limong boh. HP 1 juta setengah saboh. Nyan sifeuet nyoe, helm 400.000 aneuk muda. Ibloe helm 400.000, pakèk nyang gèt helm 400.000. Ibloe 400.000. Nyang han ék ibloe, nyang keu tupi nyang 30.000. Uroe Jumat ijak u masjid, u masjid dan isok tupi dum. Ci neueu tanyoe sifeuet nyoe lakèe meu'ah. Ci neueu malam nyoe ureueng inong lakèe meu'ah, nyoe ureueng inong nyang na di Kibang malam nyoe nyang troh mandum lagak-lagak, ci neueu mandum pakèk jilbab. Mandum salihah malam nyoe kuteungoh hom kan. Ét malam nyoe mandum meujilbab. Ureueng inong meujilbab rok panyang malam nyoe. Tapi tanyoe agam pakon hana perubahan tajak bak dakwah. Dam deh tanyoe agam tasok tupi tajak bak dakwah. Bajèe beulagak bèk ngon bajèe oblong jak bak dakwah. Bèk ngon ili-ili model beukah lapan pat beukah nyang lagèe ikab lasèe tu. Itanyoe kan bak dakwah jak lagèe ili beukah inoe, bajèe-bajèe oblong, tupi tan. Meunan jak bak dakwah. Entai eu lagèe ureueng lét bui jak bak dakwah. Ileumèe hai lop lam ulèe teumeudan nyan. Tanyoe hana siap tatueng ileumèe. Tanyoe ureueng tueng ileumèe, tanyoe beugleh lé, tanyoe beupah lom. Beugöt barô tadeungoe ileumèe. Hai tamong bu. Jadi dakwah ini bukan sebuah hiburan mantong. Keupeue ka meupike keu hiburan dakwah. Dakwah itu adalah tuntunan kepada kita, bukan tontonan. Jak bak dakwah kajak nonton, bèk peugah nyoe ho kajak, kuat nonton dakwah, salah. Dakwah bukan dinonton, tapi tuntunan keu geutanyoe. Watèe deungoe nyoe na amal. Pakai nyang lôn peugah nyoe, helm 400.000, tabloe, tapi jak masjid uroe Jumat hana helm, hana tupi nyoe 40.000. Beuna tupi teuh. Droe-droe nyoe hai muda-muda, beu-o neusok tupi, kadang tupi model nyan malèe, neubloe tupi model beuneung, neusak lam gantong, watèe disaah seumayang neusok, kadang beu-o neusok malèe. Dan seubeuna jih hana peue malèe teuh. Peue nyang ka malèe nyoe budaya tanyoe Islam. Nyang meunoe cara Nabi tanyoe, tatôp pakaian, tasok beugöt meunoe. Meusti keu lé ureueng, sok-sok além kan? Ibloe sok-sok além ikheun ya. Kan jeuet tabalah, meusti kheun sok-sok além tabalek, sok-sok bangsat. Oh ya. Sikheun, ada bau sorga ya. Ikheun geutanyoe bau sorga, itu juga dengan tabalah bau neraka cukup kheng belar nan. Apa malèe? Ya. Inilah tanpa terasa tanyoe ijajah, keuneuk ijajah. Tanyoe dumpeue ka ijajah, ijajah bahasa, ijajah adat. Maka lôn tanyoe kan, terharu that lôn, ban lôn jak keunan sah, pat peuduek moto tanyoe, lôn keubah moto bak rumoh Pak Geuchik, bah. Rumoh Aceh, ya. Masya Allah, nyang keupat tinggi rumoh Aceh lah. Peugah na dua boh rumoh Aceh. Nyan nyang hayeue. Nyan meunan. Bila peureulèe ci neujak u Padang, u Padang neujak. Ci neueu u Padang, ban taeu kantô-kantô gob di Pariaman, di Padang, pusat, ban taeu kantô sab, cibak rumoh Padang ju, rumoh gadang. Ha, rumoh bulan tinju ateueh. I keudè-keudè peugah, daerah Langsa Teungku, na rumoh Padang saboh, kon rumoh Padang, rumoh makan awak Padang. Lagèe nyan jih peugah Teungku gamba nyan. Nyan ban iko. Iko rumoh nyan meuri ju ban tajak u Padang. U Aceh uroe nyoe hana teuoh lé. Nyang keudroe kantô bupati uroe nyoe ci peugöt lagèe rumoh Aceh. Kantô gubernur beuraya peugöt rumoh Aceh, bumeuhi. Idéh ka rumoh Aceh ipat saboh peuduek idéh. Tijak lé ureueng bèk tamong dari hidéh keunoe, hana teupat Aceh. Intai yue kantô bupati, yue kantô dewan manoe, hana meutateu'oh lé, keu Aceh han jeuet, keu Indonesia han pat. Hana meutateu'oh pih. Kamoe beu rumoh beuraya meutingkat-tingkat, teuduek peuduek pucak ayue teuh. Na nyang tapike peue meuseujid. Na nyang roh tapiôh, wan tapiôh, kantô pak ka geulet nyan. Itu kan salah saboh segi kan? Salah saboh segi, artinya adat budaya geutanyoe ka ijajah igoe. Jadi mantong kan, peutreun nyoe kita peutreun taglang gaki lam tanoh kali nyan. Tapi ijajah. Pakaian-pakaian droe teuh hana meuri lé ureueng Aceh, sôk pakaian han tateupeue lé ureueng Aceh. Malah ureueng Aceh uroe nyoe cit hana teupat tebak lom. Meu dari segi profil wajah mantong, cukup susah tatebak ureueng Aceh. Hana peudeh. Mudah tatebak gob. Ban taeu sidroe ureueng putéh-putéh, ubeut-ubeut ureueng Cina. Mata lukip Cina. Ban taeu putéh lagak meunan, meuhi Jepang. Ban taeu raya panyang, Amerika. Ikok meuri ju, Belanda. Taturi gob. Meujawa mantong, nyoe lakèe meu'ah na awak Jawa. Meusi na Jawa, Jawa taturi nyan sang Jawa. Tajak lam gampông Jawa, taeu rumoh miyup-miyup nyan awak Jawa. Taturi, awak Aceh hana teupat tanda. Cina eu tipe ureueng Aceh, nyoe lagèe lôn peugah. Ban taeu gob meusi luwa nanggroe idéh, Belanda, India, itam-itam ureueng nyan India. Awak Aceh. Nyang putéh leubeh bak Cina lom. Nyang putéh. Awak Aceh. Ban taeu sép putéh, peue ureueng lé. Teuntèe basa Aceh peugah ba. Masya Allah. Ya kan? Ha, maka Cina eu awak Aceh nyang putéh leubeh bak Cina. Na lom awak Aceh nyang lagèe awak Amerika. Abu Paloh Gadeng, Abu Paloh Gadeng na teuneu. Abu Mustafa Paloh Gadeng, meunyoe geuduek Abu Mustafa ngon awak bulèe, hana taturi nyang ureueng Aceh. Cit lagèe awak bulèe. Abu Paloh Gadeng. Abu Pantan almarhum raya panyang, ubé raya Abu Pantan. Almarhum, Allahumma ghfir lahu, beuluwah kubu. That raya Abu Pantan, meunyoe geuduek ngon awak Nigeria, awak raya nyan, hana taturi awak Aceh. Maka Cina awak Aceh, nyang putéh leubeh bak Cina ureueng Aceh. Nyang raya panyang leubeh bak Amerika. Nyang lukip leubeh bak Cina, leubeh bak awak Jepang dia. Nyang itam, nyan pih lakèe idin awak India tu. Le dia. Maka ureueng Aceh nyoe cuma biasa sapeue hi ni. Tak tentang nyoe peue. Nah, hana toh. Makanya kalian pun lom uroe nyoe budaya lagèe bahasa. Tanyoe trok bak bahasa Aceh. Di Banda Aceh nyoe Teungku, ci neujak meunyoe kon ata lôn peugah. Droeneuh Banda Aceh tinggai lôn 14 lé, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kantô-kantô uroe nyoe, neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah bak bahasa Aceh, keucuali awak meukat bodrin nyan jalan. Awak meukat bodrin nyoe bahasa Aceh, "Piôh, piôh, piôh, bang, piôh, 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 ndrasa lé, bodrin, wah, tageumpang, wah, tageumpang. Syah, wah, tageumpang, blai buka plang, syah. Peue tapasoe lam plastik ju." Bahasa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u peuniti keunan. Ban neupiôh bak toko ponsel, neueu cak ni inong dalam. "Na pulsa, Dek, atau pulan, Dek?" "Nggak tahu." Nggak tahu bahasa Aceh. Pat tinggai? Tibai. Tumbo, tumbo. Sakit hati. Hai, meunan lah contoh bèk ilak awak Sibren tu kan. Ha, meunan. Kan bak peugah bahasa Indonesia, hancur bahasa, nggak bisa bahasa Aceh. Lahirnya di mana? Sipreh. Bahasa ka ijajah nyoe. Jadi budaya ka. Jadi tanyoe ureueng Aceh, tanyoe meurumpok ngon bahasa Aceh yue. Kenapa bahasa droe? Takheun dan jak u Amerika tengok. Nyang ureueng nyang ka meurunoe bahasa Inggris pih hana leupah-leupah wai. Hek meurunoe bahasa Inggris inan, inan bapak, inan pak jurusan, baik nyang hen nah. Ah, inan. Tapi inan awak nyan dudoe na ngon awak lam baét, keupeue bahasa Amerika. Meurunoe bahasa Inggris, cok jurusan bahasa Inggris, 8 thon atau 4 thon meurunoe bahasa Inggris, kan lagèe ié bahasa Inggris. Leupah hana awak Inggris, inan baét tinggai. Meurumpok awak ureueng gampông ku takdir na kan? Tina ke daerah nyai Tungkop na. Meurumpok Pak Geuchik. Tu bahasa Inggris mah Pak Geuchik. Pandai jak Pak Geuchik. "What is your name, Pak Geuchik?" Ku tahu Pak Geuchik, saya got name, ku tahu lah. Ngon Ku Imum meurumpok. "How are you, Ku Imum?" Ku tahu Ku Imum ada aneuk kayu kah ke Imum ni. Keupeue bahasa Inggris. Bukai jak. Bukai lé. Apa tu cerita? Ka, ci neueu lôn peugah bunoe. Aneuk dara lawét nyoe cit ka HP mie. Di ateueh seupôt cok HP nyan. Keunan bak tutoe, bak tutoe panyang nyan. Di gob na nyang keumawe blah nan macam lah. Nyan bak HP hana tuwoe, ha? Selfie. Bak na jaroe dua ni lah. Betul. Ha. Nyan handset, ha, handset nyan kan. Nyan na nyang teungoh video call. Teungoh puteun-puteun jilbab. Lewat tu. Tuléh na. Pipi ini sudah kayak bakpao. Kayak bakpao. Ha. Nyan handset ngon jaroe na ba tungkat nek ka meuninggai lom. Ha. Ikuti. Trend foto. Teuh foto, upload ke Facebook, tuléh bak Facebook, sisa kemarin. Saya tahu nyoe bukan sisa kemarin. Si ontok hana laén. Atau tuléh, bèk hana sagai. Aduh, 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 hampir nggak sanggup kita jilat. Tadi ya. Jilat bahasa Indonesia ke li, hai tali. Enggak sanggup kita jilat. Berarti hai tali. Anak harimau terkelupas. Anak limong pluek. Pigi kejar mamamu sana. Kayak lit mah kejar. Pigi masuk dalam pokok bambu pigi ya. Pigi masuk dalam pokok bambu kayak lop langkring aja. Buka le, buka kena. Rupanya Teungku, aneuk agam pih lagèe haba nyan teuka seupôt bak HP foto-foto teuh dudoe keu lagu cit nyang lôn buah lagu. Ipo agam ka keu lagu, "Dek. Dek." Adek nyan tari tapi keu. "Dek. Ilong kan? Manok na, kameng na, iték na, leumo na." Teuka jak rumoh, muwe ata. Seuôt po inong, ilong pih, ha, Honda na, kapai na, moto na, apartemen na, teuka jak rumoh, rubah rumoh. Di Nabi Adam, hana kheun keu lagu. Ban meureumpok ngon Siti Hawa, teubiet Yusuf. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyan kheun Nabi, rupanya itulah tidak henti-hentinya di mulut Nabi Adam dan Siti Hawa. Rabbana zalamna, ya Allah, Rabbana zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Rupanya cukup treb geumeudoa keu Nabi Adam. Meuthon-thon doa Nabi Adam. Ternyata doa Nabi Adam tergantung di antara langit dan bumi. Meugantung doa. Hana geutueng doa lom lé Allah. Pajan barô geutueng doa? Di saat Nabi Adam geutamah doa saboh teuk. Peue ata doa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh barô teumbus doa. Nyang keujeuet doa geutanyoe meunyoe hana seulaweuet, wah, hantom langét. Rupanya watée geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon kamoe ya Allah deungon beureukat Muhammad." Barô geujaweueb lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad ka lheueh kupeugét keu Allah? Muhammad ka lheueh kupeugét. Nabi Adam pertama, Nabi Muhammad yang terakhir. Kan paleng treb that-that keudeh Teungku, meuleueng nabi-nabi laén lé meureutôh-reutôh thon. Meuribée-ribée thon, Adam, Idris, dari Adam keu Idris padub ribée thon, dari Idris keu Nuh, alheuh nyan dari Nabi Nuh keu Nabi Saleh. Tingkat Nabi Isa ngon Nabi Muhammad mantong sampai peugah keu lagu, "Nam nam reutôh thon lé Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam." Nam nam reutôh thon, artinya 6600 thon lheueh Nabi Isa, sampai na jameun saboh meuleueng bacut treb, barô keudeh Nabi Muhammad. Neu teuk dari Nabi Adam keu Nabi Muhammad keu meuploh ribée thon. Tapi Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Maka geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri kah Muhammad dalam geupeugah keu Allah Taala? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupasoe roh lôn, watée neupruh roh lam tuboh lôn. Rupanya roh Nabi Adam iék watée trok bak takue. "Wa rafa'a ra'si." Aku angkat kepalaku, kheun Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Aku lihat pada tiang aras. Lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Nan teupat tiang aras? Bak langét ketujoh. Nan teupat langét ketujoh? Ya, ateueh langét keunam. Bèk tanyong langét keunam, ya, ateueh langét keulimong, ya, ka payah panyang ju ceurita. Rupanya kheun Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras. Rupanya bak tiang aras maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh bak tiang aras. "Alimtu, ya Allah, aku tahu, ya Allah. Karena setelah namamu, ya Allah, ada nama Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang mulia, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan ureuëng nyang mulia, ya Allah, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Faghfir lana, ya Allah. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta, ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Maka geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan leubeh Nabi Muhammad. Ka? Padum boh ka keuleubehan Nabi Muhammad? Dum Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Di Nabi Adam pih geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Itu keuleubehan. Le lom nabi-nabi laén nyang geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Tapi bék nyan lé tapeugah, ka saboh. Itu keuleubehan Nabi. Nyang keudua, keuleubehan geutanyoe malam nyoe geupeugét sibagai umat Nabi Muhammad. Peue that leubeh tanyoe? Nah, cit deungoe leubeh tanyoe, bék hana teupeue droe leubeh. Nabi Muhammad, nabi nyang peunutup, khatimin nabiyyin, peunutup segala nabi. Artinya, tanyoe umat nabi nyang peunutup. Berarti tanyoe pih nyang peunutup di antara umat-umat nabi nyang laén. Nabi nyang akhé. Berarti tanyoe umat nyang akhé. Peue that leubeh akhé? Nan teupat leubeh akhé? Lagée cerita bunoe, Abdul Wahid phon, Abdul Samad terakhir, leubeh Abdul Samad, sabab akhé. Neubeudôh malam nyoe neujak bak dakwah lhée neuh, peurumoh sidroe, lakoe sidroe, aneuëk sidroe, lhée neujak. Rupanya teungoh-teungoh dakwah, ibeudôh aneuëk droeneuh bru jak woe. Ka iwoe aneuëk droeneuh. Karena jih awai woe soe ipreh. Ipreh mak, ipreh yah, ka nyan. Rupanya geubeudôh peurumoh, geuka siteungoh 12 geujak woe peurumoh. Aneuëk gunci bak lakoe, soe geupreh? Geupreh lakoe. Lakoe nyang teurakhir that geuwoe, ka habéh iwoe gob, barô geuwoe gobnyan. I lakoe gobnyan soe geupreh? Hana preh meusidroe pih. Ureuëng teurakhir pane preh. Ya kan? Kecuali geupreh hantu, ya. Meunyoe meunan nyang teurakhir hana preh gob, keu meunan cerita. Ha, meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah lé Allah umat nyang teurakhir, keupeue bék payah preh gob? Pat tapreh? Lam kubu. Han patéh ci neueu contoh. Adam, Idris, Nuh. Nabi Adam hana tadeungoe na umat, ka tadeungoe umat Nabi Adam kan? Nyang na tadeungoe cucoe Nabi Adam, Idris, hantom tadeungoe umat Nabi Idris. Nyang sering tadeungoe cerita umat Nabi Nuh, ya. Ha, Adam, Idris, Nuh. Ha, dari Nabi Nuh, dari Nabi Nuh, jameun sampai keu malam nyoe, padum reutôh ribée thon ka? Padum reutôh ribée thon? Tatuléh bak komputer, lakée meu'ah komputer, hai kira lé nyan. Artinya sudah ratusan ribu tahun dari Nabi Nuh jameun sampai keu malam nyoe. Lôn tanyong, Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Umat Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai, umat Nabi Nuh pat? Lam kubu, lam keuleumbu droeneuh. Lam kubu. Keu nyoe lam kubu. Ureuëng lam kubu kan dua macam. Meunyoe kon seunang, susah. Susah ureuëng di donya hana peue pajoh, hana peue cok. Susah ureuëng lam kubu teuntée keunong poh, ya. Ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Han jeuet geuseuôt, bung, geupoh lé malaikat. Sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh jameun. Geucok tungkat malaikat geucungke. Geucungke teusuet, nah, geutanyong lom, atas, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Han jeuet seuôt, geupoh lom, nyang keu nyan buet sabe malaikat. Sabe-sabe nyan buet, geupoh. Cit tabayang teuk, mulai phon jameun masa Nabi Nuh sampai keu malam nyoe mantong keunong poh umat Nabi Nuh lam kubu. Itanyoe ditibang mantong pipéh rukok droe. Ya agam. Ya inong mantong baju-baju bumbung karet. Ha, sineuk teuk awaknyan keunong poh. Teuma umat Nabi Nuh nyang ka meureutôh ribèe thôn keunong poh. Tintèe geutanyong bak malaikat nyoe basa geutanyoe, "Hai malaikat, sampoe pajan neupoh kamoe?" Geujaweueb lé malaikat, "Sampoe ureueng lam kubu meunyoe keunong." Teuma ka geutanyong lé umat Nabi Nuh nyan, "Sampoe pajan neupoh kamoe?" "Sampoe kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Memang kiamat pajan?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilèe, awak tibang gohlom habéh maté." Peue urusan kamoe ngon ureueng tibang? Geujaweueb lé malaikat, "Karena awaknyan umat bunoe bali mulod." Nyan, eh. Nyan keuh maka ureueng lam kubu cukôp jra keunong poh jih mantong takhém-khém. Meunyoe meunan soe laba tanyoe akhé ngon ureueng awai. Laba tanyoe akhé nyan, hikmah geupeugah umat Muhammad akhé zaman bèk trép lam kubu. Nyan, ka saboh. Ha, keulebihan. Nyang keudua, umat Muhammad 'oh lheueh geupeugah akhé zaman umu geupeupaneuk. Jadi tanyoe paneuk umu, kok hana panyang umu tanyoe. Pakon hana panyang? Nabi tanyoe paleng paneuk umu. Nabi laén na nyang 1000 thôn, nabi laén na nyang 800 thôn. Nabi Muhammad 63 thôn woe bak Allah. Nabi Muhammad 63 thôn. Malah na leubeh geutanyoe umat, geutanyoe umat nyoe na cit nyang 70 thôn ka. Ya kan? Lakèe meu'ah, Mi, nyang duek bak binéh jalan, na nyang 63 ka umu neuh, Mi? Na? Ha, nyoe berarti meunyoe seutôt Nabi Muhammad ka keu 2019, hana teuma kalon. Kucit ganti-ganti presiden, ka dua apa nyang ganti presiden, ganti minta temu udah. Meunyoe taseutôt lagèe Nabi Muhammad, 63 thôn. Maka umat Muhammad hana panyang umu. Pakon han geupeupanyang umu? Nyan, kalon. Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Meunyoe panyang maksiet, trép lam iho jawaban. Maka umat Muhammad na umu diskon lom. Kiban umu diskon, tanyoe keunan umu balek. Dari umu balek hana wajéb seumayang. Pajan sampoe pajan tanyoe barô wajéb seumayang? Watèe umu ka balek. Meunyoe ureueng agam umu 15, artinya itamong keu 16 barô wajéb seumayang, wajéb puasa. Di miyueb nyan hana geutuntut. Ureueng inong umu 19 thôn. Berarti tanyoe meunoe Teungku, meusi kamoe agam, na umu 20 thôn. Meuninggai 20 thôn, nyan koh 15. Umu balek koh 15, tinggai 5 thôn. 5 thôn na tajak beuet keunan u tungkôk 3 thôn nyan. Berarti 3 thôn ka koh lah, 2 thôn bermasalah. Meunyoe 2 thôn geucok geutiek lam nuraka. Ci neubayang teuk, meunyoe umu tanyoe geubi 1000 thôn. 1000 thôn ék taseumayang. Paleng teuga taseumayang, paleng teuga tapuasa 200 thôn, 200 thôn habéh teukarat 200, 800 thôn maksiet. Ma 800 thôn maksiet ék tamong syeuruga? Han kan? Meunyoe tamong nuraka, sama dengan 800 thôn lam, meunyoe 800 thôn lam nuraka Teungku, angoh di na geubalek-balek malaikat. Ban lheueh geutiek inan, ka angoh tadi, geukheun lé malaikat rot teuk, ka jibalek ka angoh. Tu'oh malaikat nyoe, bah, barô 50 thôn, 750 thôn tu. Na peue taéh lam nuraka. Tapi karena umat Muhammad bunoe Teungku, ci neukalon, umu siap, ban lheueh koh-koh 2 thôn masalah. Nyoe ngon 2 thôn nyoe geutiek lam nuraka. Ahli nyan ci neueu lom. Siuroe di akhirat. Satu hari di akhirat, 1000 tahun di dunia. 1000 thôn di donya. Sikhan uroe di akhirat, 500 thôn di donya. Man 2 thôn umu donya ka hana trok meusijeuem di akhirat. Meusiminét tan trok. Ban geucok pluek geutiek, gohlom layai geukheun malaikat rot teuk, beu ju awak droe teuh awak tibang. Umat Muhammad, umat Muhammad, ideuet lé Muhammad, ideuet tanyoe, tanyoe, bungkek ju lé, ya. Hana trép lam nuraka. Ya, karena hideh. Hideh siminét, hideh ka meuploh-ploh thôn cit inoe, meuploh ribèe thôn cit kan? Ya, kalau berarti hana trép di nyoe hikmah umat Muhammad geupeupaneuk umu. Ya, nyang paneuk umu. Nyang meudoa panyang umu barokon tho. Ka jak balek. Nyang kadang doa bu panyang keu umu, bu panyang, keupeue panyang that meurah-rah maté hai teuh. Ka teutiek lam teumpat éh bu hanjeuet pajoh teuba jak ronthon maté maté-maté ronthon kok. Jak eu dukon ka teusét lidah dukon lapan droe teusét lidah hana puléh-puléh rupa hana droe peugah umu panyang that. Ka teutiek na dikayèe. Ka balek-balek u gura. Nyan teutatôh ék tapike bu. Ya kan? Nyan ék, lheueh toh ék kheun bak aneuk, keunoe jak nyak kamoe kuah kan. Keu aneuk ék, Pak. Kon bu. Nasi uduk. Nasi uduk. Padahai lé tatu nyan duek umu ka panyang that kan, hana muphom lé kan. Bukai lé. Ha, meunyoe meunan nyang talakée bak Allah, walaupun doa tanyoe, "Tawwil umurana," ya Allah, panjangkan umur kami. Makna panyang kon hana maté-maté. Arti panyang berkat, beubeureukat umu. Maté malam nyoe jeuet maté, ya Allah, nyoe peutrek tsunami ngat maté kamoe, maté malam nyoe mandum. Maté teuh malam nyoe hana peue, tapi maté dalam leubeh-leubeh empat ikeue rumoh Allah peue ya teuh. Inoe malam nyoe, tsunami bungong jum linggai di mandum inoe malam nyoe. Empat lam rumoh Allah, inoe meusapat lam masjid. Masya Allah, geutong lé Allah sebagai hamba. Cukup mantap daripada maté awaknyan di panggong band. Nyang yo teuh maté, maté bak binéh laôt, teungoh tameulhon, teungoh tameuzina. Maté lam ibadat. Droeneuh mina yo maté lam masjid. Droeneuh han maté lam masjid luwa ni adu. Bukai lé. Di donya kan kaya keu masjid. Ujak bak dakwah di luwa geuduek, han tamong dalam. Tapi jak bantu that masjid. Hai donya nyoe beukaim, meutajak-jak masjid. Tanyoe meunoe tapike, tanyoe tapike nyoe hikmah jih watée trok masjid beutaseumayang baru na pahala. Kon, Allah Taala kon bak seumayang mantong geukira tanyoe. Bak na tajak masjid, nyoe silop tanyoe nyang tabloh lam lampôh masjid. Tingkat tajak lam lampôh masjid mantong ka na pahala. Ka nyoe mi? Sebab meunoe ci neueu, di akhirat nyoe sering tanyoe tabaca Yasin na tabaca, tapi hana tapahami nyata nyan. Dalam Yasin ci neueu, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Singoh di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Geugunci babah tanyoe, "Wa tukallimuna aidihim." Ipeugah haba jaroe tanyoe, "Wa tashhadu arjuluhum." Iék saksi gaki. Jadi tuboh tanyoe iék saksi di akhirat. Geutanyong bak gaki singoh, "Hai gaki, masa lam donya ho kajak?" Ijaweueb lé gaki, "Kujak u meuseujid." Hana jak jaweueb lôn bak seumayang. "Kujak u meuseujid." Tajak u meuseujid kana ka glah gaki. Walaupun dia atong ié. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya peue buet kah?" Meunyoe na tamat Quran, kumat Quran, mat. Hana tanyong baca bak jaroe. Jaroe sabab kon tugaih baca, jibabah baca. Ka glah jaroe, maka jaroe beuseuring tamat Quran. Nyoe jaroe nyoe na mumat jaroe ngon ureueng malém. Nyoe gaki nyoe na ijak masjid, nyoe gaki nyoe na ijak bak dakwah. Itu semua menjadi saksi. Nya, beuna. Bukai lé, bék tapeupanyang rana. Teungoh lôn peugah bunoe, umat Muhammad geupeupaneuk umu lé Allah. Jadi, hikmah geupeupaneuk umu bék panyang maksiat. Ka, dua. Nyang keulhée, umat Muhammad nyoe umu paneuk, amalan niet. Amalan niet. Syurga meuhayum. Kiban cara amalan tanyoe niet bisa tablob lam syurga? Meunyoe amalan tanyoe uroe nyoe untuk tamong syurga, jangankan untuk taneuk tamong syurga, bée syurga nyan mantong ngon ibadat tanyoe hana sesuai. Ci teumayang, teumayang tanyoe uroe nyoe, seumayang tanyoe leuhô, asa, mugrib, isya, suboh, kadang nyan mantong nyang limong watée nyan hana teratur, ya. Meuseumayang hana teupat watée tanyoe. Walaupun seumayang sah, tapi le tanyoe teubah hana paih watée. Yue seumayang leuhô watée siteungoh sah, seumayang siteungoh lhée. Meunyoe ngon manusia ka jameun ka ipecat tanyoe. Seumayang asa tanyoe poh 4, seumayang poh 6. Mugrib, alah mugrib kadang beuôt teulat, nyang keu nyan na paih, isya meunan cit ka, peue lom nyang tinggai seumayang. Jadi ngon ibadat tanyoe nyoe, beumeuteumé syeuruga, jauh that-that. Hana mungkin. Tapi Allah punya cara. Nya, meunoe. Ci neueu lôn peugah cara lé lôn saboh, ci neuseumike lé droeneuh nyang trok nyoe mandum, mandum neujeuet, ci neuseumike, dan lôn pike nyoe beuneuteumé ci neueu. Neuteumé jawaban. Ha, nyoe contoh. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Tibang nyoe malam nyoe, Teungku, na péng jih 60 juta. Péng 60 juta. Keubeutulan di Banda Aceh, di tong meuseujid inan pui Pasai Aceh ikot. Hai, Pasai Aceh, na ureueng keuneuk peubloe toko. Toko nyan lhée boh tingkat. Di dalam méuh mandum imeukat méuh. Rupanya hareuga toko nyan ineuk peubloe cash 5 miliar. Aci deungoe ceurita lôn peugah nyoe, teumé lam ulée nyoe. Hareuga toko 5 miliar. Seudangkan aneuk miet muda nyang na di Tibang na péng 60 juta. Ijih meuheuet that-that, hawa that-that, keuneuk duek lam toko nyan nyang hareuga 5 miliar. Ék na cara droen? Na cara cit seumiké dak? Na cara bri teumeung duek lam toko nyan péng 60 juta, yum toko 5 miliar. Na cara? Hana kan? Meunyoe neutuléh bak Google, ilakée meu'ah Google, han ék seumiké cit. Tapi cit ulôn peugah cara apa? Untuk meunoe cara geupeugah lé Allah. Ijih cara jih meunyoe péng 60 juta, harga toko 5 miliar, bék tabloe toko. Peue cit? Tabloe ureuëng lam toko. Na meukat ureuëng. Na meukat ureuëng. Hana, meunyoe hana meukat ureuëng, tameukawen ngon aneuk ureuëng po toko nyan. Cara tamita. Tarayu bupat, ta-inbox teungoh-teungoh malam. Ta-WA jih, tamita lumbôi, tatelepon, tarayu beugöt. Hai tem teungku, hai tem tamita péng, tajok bak teungku-teungku abu-abu meutujoh droe, tayue beuet Yasin meulapan keu seupôt. Hai patéh cit teungku, hai patéh tamita dukon meulapan droe. Pokok jih ta usaha, deungon jih beutateumeung meukawen. Di saat ka jatuh cinta jih keu geutanyoe, tameukawen deungon jih. Watée ka tameukawen teungku, geulakée tiek jeulamé lé yah hai, 20 mayam. Na meuhai 20 mayam? Na meuhai? Meunyoe keunan meuhai, padahai cit meuhai 20 mayam. Meunyoe inoe tibang nyan 20 mayam, peuet boh peurumoh deungon. Hai 5 mayam tu dah. Ya kan? Ha. Rupanya 20 mayam. 20 mayam teungku cit takali yum meu. Meusti tapeugah laju 2 juta anjeut. Bék tapeugah 1 juta 900 sekian yum meu. 2 juta 10 mayam, 20 juta. 20 mayam, 40 juta. Péng 60, leubeh péng 20 juta. 20 juta takhanduri keu gaseb kan? Leubeh na teungku. Nyan, 20 juta takhanduri. Meunan lé takhanduri, tanyoe ka jeuet keu meulintée ureuëng meukat meu nyan. Taduek ju lam toko nyan. Keupeue jak mita péng 5 miliar bangai. Itamong lam ulée? Ya, meunyoe nyan hai tamong lam ulée, nyan hana pernah peugah kiba ulée. Ha. Meunyoe meunan cit, cara beu sagai. Nyan bunoe ka hék neuteumiké kiban cara péng 60 juta beuteumeung duek lam toko. Ternyata yum toko 5 miliar, yum ngon 60 juta tateumeung-tamong lam toko nyan, tanyoe tateumeung duek lam toko nyan. Nyan, syurga meuhai yum, ibadat tanyoe nit. Kiban cara, rupanya Allah geupeurayeuk pahala. Sembayang tanyoe teungku geupeurayeuk pahala deungon berjamaah 27 derajat. Meunyoe limong boh watée berjamaah, 27 kali 5, kali ju keudroe lé bandum. Bék trok bak nyan lôn kali. Hari nyan cit neueu pahala tanyoe umat Muhammad. Geupeugah sembayang sunat 70 rakaat, ék neuseumbayang? Ék. Soe ilhab seumayang sunat 70 rakaat. Simalam-malam, ék seumayang, tiep-tiep malam 70 rakaat, ék. Ha, kan? Itanyoe bék an tapeugah nyang seumayang sunat 70 rakaat, tarawih 20 rakaat. Nyang meunyoe teungku imum hana paih, teungku imum dah ketiek lah neuheun. Ya kan? Mesti imum meunoe keunoe. Allahu Akbar. Peulom Fatihah mayun. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nyan tateumeung balah WA lé keudroe di likot. Itanyoe kan model imum. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Waladdallin, piôh tu. Waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kita dengar tu ureueng likot mesah-mesah. Beres, beres, beres. Tu, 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 kita ALR tu. Tikungan hana duku iko. Beres. Tu, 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 beres kan. Pane awak ni, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tapu nam deumongke. Ya kan? Ha. Meunyoe meunan teungku, cit neueu 20 rakaat meukarat taseumayang. Meunyoe meunan pahala seumayang 70 rakaat na, walau seumayang jih hana. Hana seumayang, tapi na pahala. Cit neueu beuh, kiban cara teungku? Meunoe cara. Aci neulop kitab Siyarus Salikin. Kitab Siyarus Salikin nilak Jawa nyang tuba nyan kan. Ci neulop neueu bak fadilah ilmu. Soe mantong nyang hadir kepada majlis taklim, pengajian. Na beuet lam gampông. Lam gampông nyoe peue malam na beuet. Malam Jumat, beudôh jak bak beuet. Soe seumeubeuet barangkasoe jeuet. Inoe peue Ustaz Jamal, ha. Beudôh jak, jak bak beuet. Soe mantong nyang hadir Duek keudroe. Meunyoe bahasa tanyoe teungeut lom, ya. Meureumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang. Ha, ni. Padahai sembahyang hana, tapi pahala hana. Jadi hadir kepada majlis taklim, duek-duek mantong inan. Meureumpok pahala 70 rakaat nyoe. Hana geupeugah umat Muhammad. Meunyoe meunan ka mudah that, ya. Nyan saina malam lam Jumat neujak aju u meuseujid. Droe-droe ureueng inong jak aju. Uma hék that, Teungku, neujak laju. Hai Teungku, lôn hanjeuet kitab, bèk neuba kitab. Neuba buku, hanjeuet keuneuk dak kuba buku, hanjeuet kutuléh, bèk neuba buku. Mampu cit neuba, neuba bantai. Cok bantai that lam geuti. Ya, assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Teugom jaroe Teungku, cok. Beutôi Teungku ho nyan, lé abeuet Teungku. Raya that kitab ho nyan. Meunoe Teungku hék that, Teungku nyoe leumoh that, Teungku uroe nyoe hana selera sagai, Teungku cit ka meunoe hék that, Teungku lôn woe Teungku. Ka seupôt tanyoe barô lôn woe, teuma bak lôn pike keu beuet Teungku. Nyang keuhom teungeut-teungeut lôn éh juk gét bak sagoe duek. Duek bak sagoe 15 menit, tadeungoe ju teungoh geusurah-surah Teungku nyan, ka teumuplah nyoe kurang bak sagoe. Udah tanyong lé ureueng, jak beuet ya, 70 rakaat seumayang sunat. Kok bereh. Nyang han tatem bui si, cit beu sagai deh. Oh, jak bak beuet. Aneuk miet muda beuna, jak beuet. Duek lam kawan ureueng tuha ayue nyan, duek-duek keng-keng keudroe nyan, ngat na pahala. Ya, meunan tanyoe udeb. Rupanya ngon pahala nyan. Aneh-aneh geupeugah umat Muhammad. Ibadat tanyoe keucil, ibadat tanyoe sepele. Malam nyoe tanyoe taduek-duek inoe, duek ateueh abée, malam nyoe abée kutoe teuh luweue duek tanyoe lam abée. Bak kem-kem, nyoe kan kem-kem nan that. Jadi watée taeu malam nyoe lagée sebuah lelucon nan that. Tapi kan bermakna, singoh hana teujalok tanyoe ngon taduek malam nyoe menjadi nilai ibadah. Kadang ngon duek malam nyoe geupeuleueb tanyoe lam syurga sajan ngon Rasulullah. Nyan ibadat nyoe. Na tom neu sampai bak sinetron, padahai cerita-cerita lam kitab. Sidroe ureueng geubi ie asèe bak sinetron tadi peugah keunan. Na asèe agrah saboh, Teungku, geukalon asèe agrah jak seutôt ie. Watée geuteumeung ie ka hana tima. Watée geukalon tima hana, gayong pih hana, hana geuteupeue. Geusut sipatu. Geusut sipatu, geucrông ie ngon sipatu geujak bi keu asèe. Teunyata gobnyan dudoe tamong gara-gara bi ie keu asèe tamong syeuruga, apalagi tabi ie keu po asèe. Simple sekali. Dub tabi ie keu asèe, peulom keu po, ya kan? Ha, lé bisa tamong syeuruga. Na ureueng gara-gara pinah duroe sineuk bak jalan raya, geupinah labang sineuk bèk teutôp honda gob, ngon wab nyan tamong syeuruga. Padahai taeu ubit that masalah, tapi dahsyat pahala. Itulah kelebihan umat Muhammad, umat umu paneuk pahala rayeuk. Ka, peue lom kelebihan umat Muhammad? Kelebihan umat Muhammad dudoe geupeugasien lé Allah. Jadi tanyoe gasien. Pakon gasien? Nabi tanyoe gasien. Padahai Nabi Muhammad meunyoe geumeudoa bak Tuhan, kon gasien Nabi Muhammad han geutueng kaya. Meunyoe geutueng kaya geumeudoa bak Allah, kok kaya Nabi Muhammad. Nabi Sulaiman kok kaya, sampai peugah lam lagu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, hana laén dalam donya. Watée neujak meu'en keundraan gobnyan, angén siat troh dibawa. Nabi Sulaiman geuduek ateueh kursi, iba lé angén. Geutanyoe taduek ateueh kursi, itulak ngon angén. Sombong deh ureueng Nabi Sulaiman. Kan? Nabi Sulaiman ateueh kursi geuduek, iba lé angén, hana tinggai seumayang. Geutanyoe ateueh kursi taduek, itulak ngon angén, meutalô tinggai seumayang. Ka? Ci neu-eu teuk, Nabi Muhammad gasien. Nabi Sulaiman kaya, Nabi Ibrahim kaya, pernah geukurban unta, kibas, domba. Tapi Nabi Muhammad sampai hari ini masih dinyanyikan melalui selawat, ipeugah bak seulaweuet meunoe, "Nabi Muhammad aneuk yatim."